Ko au Paul Fisiʻinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali kimoutolu kotoa ʻi he efiafi ni. Mou meʻa mai ki heʻetau polokalama mai ni. Kae ʻumaʻā kimoutolu ko ē te mou toki mātaʻi homou ngaahi taimi faingamālie. ʻOfa pē ʻoku tūkunga lelei pē ngaahi meʻa kotoa ʻi homou ngaahi fāmili. Kae ʻumaʻā ki he fatongia ko ia mamafa ʻo e tamai mo e faʻē mo e ngaahi kui. ʻI he anga ko ia e fua fatongia ʻoku tau fai heʻetau nofo fāmili ʻi ʻapi. Ko e kole Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ha teuteu he efiafi ni. Ke lava ke fakahoko atu ia ʻi he founga totonu, ʻo manatu ke ʻoatu e ngaahi meʻa ko ia ʻe ki ai e vakai. Pea ʻofa pē ke tāpuekina kimoutolu e kau fanongo ʻe he Laumālie tatau. Ke lava ke tau ʻinasi ʻi he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku ʻomai ʻi he laukonga ko ia ʻi he uike ni. ʻA ia ʻoku fakavaʻe ia ʻi he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 124. Pea te u kamata ʻaki pē ʻeku lau atu ʻa e talateu ko ia ʻoku ʻomai ʻe he tohi lēsoni ʻoku mou hanga mai eni ki ai. Pea lolotonga ko ē ʻeku lau atu ʻa e talateu, toe tānaki atu ai ʻe au mo e ngaahi puipuituʻa fakahisitōlia kehe ʻi he lolotonga ko ia ʻetau talanoa ki he talateu. Ko ē te u ʻoatu ha fakamatala mei he tohi talateu ko ia ʻo e lēsoni pe ko e laukonga uike ni. Ko e tefito fakaaoniu ko ia ʻo ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he pō ni, efiafi ni, ʻoku pehē, Ha Fale ki Hoku Huafa. Pea ʻoku ou ʻasi atu au ia heni vahe 121, ka ko e kiʻi taipo pē, ko e vahe 124, ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa ʻi he efiafi ni. Pehē ʻe he talateu, naʻe kamata ke lelei ange ʻa e kāingalotu ʻi he kamataʻanga ʻo e faʻahitaʻu fakatōlau ʻo e taʻu 1839. ʻI he taʻu ʻe ono naʻa nau toki sītuʻa ko ia mei ai. Ko e ʻuluaki foʻi sētesi ia ʻa e talateu. Pehē tokua ko e taʻu 1839, ko ha taʻu ia naʻe fakafiemālie, pea fakalakalaka, pea nonga, pea melino ai ʻa e kāingalotu mei he taʻu ʻe ono ko ia kimuʻa. ʻI he taʻu 1831, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā ange kia Siosefa Sāmita ʻa e feituʻu ko ia ʻe ui pea langa ʻo ui ko e Saione. ʻA ia naʻe ʻoange ki ai ko e feituʻu ko Jackson County ʻi Missouri. Pea naʻe haʻu leva e palōfita mo ha niʻihi ʻo e kau taki ke nau fakatapuʻi ʻa e feituʻu ko eni ke hoko ko e Saione foʻou ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa e folofola. 1831 ia. Kamata leva ke hiki mai e konga lahi e kāingalotu ki Jackson County ko ia ʻi Missouri. ʻO aʻu ki he tuʻunga ʻoku tokolahi ange e kāingalotu ʻi ai, ʻi he kano ko eni ʻi Ketilani, Ohio. 1833, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai kimuʻa, naʻe tuli leva kinautolu pe kapusi kinautolu pe seʻe kinautolu ia mei Jackson County. Ko ia naʻa nau ʻalu leva ki he tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo Jackson County, ki he kauniti ʻe taha ʻoku ʻiloa ko Clay County, ʻo nau nofo ai. Kamata foki ke toe tokolahi ʻenau nofo. Ko ia naʻe ʻikai ke toe fuʻu fiemālie e kāinga ia ko Clay County ke nau nofo fakataha mo e kakai ko ia Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ka meʻa mālie naʻe hanga leva ʻe he siteiti ko ʻIlinoi ʻo vaheʻi ange ʻa e feituʻu ʻi he tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo Clay County, naʻe ui ko Caldwell County. ʻA ia naʻe tuʻu ai ko ia ʻa Far West naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi. Pea toe ʻoange leva mo e kauniti ʻe taha ʻi he tokelau pē ko ia ʻo Caldwell County, ʻa ia naʻe ui ia ko Daviess County. ʻA ia ko e ongo kauniti ia pe ko e ongo vāhenga ia pe ko e ongo fonua konga lalahi ia naʻe ʻoange ke nofo ai ʻa e mēmipa ko ē ʻo e Siasi. Lolotonga ʻenau nofo eni ʻi he taʻu 1838, Nōvema, Tīsema 1838, ʻa ia ko e faʻahitaʻu momoko ia ʻo e feituʻu ko eni, fakahū pōpula leva ʻa Siosefa Sāmita mo e toko nima kehe ʻi he pilīsone ko ia ko Liberty, ʻa ia naʻe tuʻu ia ʻi Clay County. Lokaʻi mei Far West, ʻo ʻomai ki Clay County, ki he pilīsone ko ē ʻa Liberty ʻo fakahū ai ʻa e toko ono ko eni. Taimi tatau pē, toe tuli leva e kāingalotu ia, pea mei he ongo county ʻe ua ko eni, pea mei he state ko ia ʻi Missouri, ʻa ia naʻe hanga ʻe he kōvana ko Kavana Boggs, ʻo ʻomai ʻa e meʻa ʻoku ui ko e extermination order. Pe ko e tuʻutuʻuni pe ko e lao ke tāmateʻi pea tuli e kau Māmonga, pea mei Missouri kotoa. Pea kapau ʻe hanga ha taha ʻo tāmateʻi ha taha Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, he ʻikai te ke moʻua koe ʻi he lao ko ia ʻa Missouri. Ko ia naʻa nau fononga leva ʻo kolosi he vaitafe Mississippi. Lolotonga ni ko ē kuo frozen pē, fefeka ko ē ʻa e vaitafe ʻi he ʻaisi mo e sinou. ʻO nau kolosi ai ki he state ko ia ʻo Illinois. Kolosi eni mei he state ʻo Missouri ki he state ko ē ʻo Illinois, ʻi he konga kimui ʻe 1838, ki he konga ko ia kimuʻa ʻe 1839. Pea naʻe tali lelei kinautolu ia ʻe he kāinga ko ia ʻi he kolo ko ia ko Quincy ʻi Illinois, ʻa e kāingalotu kumi hūfanga ko eni naʻe hola atu pea mei Missouri. ʻA ia ko e hisitōlia mei he 1833 ki he 1839 ʻo hangē ʻoku talanoa ki ai ʻa e sētesi ʻuluaki ʻo e talateu ko ia ʻoku tau sio ki ai ʻi he efiafi ni. Toe hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe manavaʻofa ʻa e kāinga ʻo Quincy, Illinois, ʻo talitali lelei mo tokoniʻi ʻa e kāingalotu kumi hūfanga ko eni. Taimi foki eni ko e uouhonga eni momoko. Pea ʻoku ʻiloa e taimi ko ē ʻoku momoko ai ʻa e feituʻu ko eni ʻa Missouri, kae ʻumaʻā foki ʻa Illinois. Ka naʻe angaʻofa e kāingalotu ko eni ʻo Quincy ʻo fakaafeʻi e kāingalotu ke nau nofo ʻi honau ngaahi ʻapi. Pea ʻi ai mo e kiʻi feituʻu ke langa honau ngaahi tēniti fakataimi. ʻOmai mo e meʻakai ke fafanga kinautolu ʻo tokangaʻi pehē ʻe he kāingalotu Quincy, ʻe he kakai ʻo Quincy ʻa e kiʻi kāingalotu ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talanoa. Naʻe lava ke hola ʻa Siosefa Sāmita mo ha kau taki kehe ʻo e Siasi mei hono tuku pōpula kinautolu ʻi Missouri ʻi hano fakangofuaʻi ʻe he kau tangata leʻo. Lolotonga ʻenau nofo ko ē ʻi he pilīsone ʻo Liberty ʻi Clay County, naʻe fiemaʻu leva ke ʻave kinautolu ki he county kehe ke fakahoko ai ʻa e hopo talisone ko ia naʻe tātikite ki ai ʻa Siosefa Sāmita mo e niʻihi ʻo e kau taki ko eni. ʻI he taimi ko ē naʻa nau fononga ai pea mei Clay County, mei Liberty Jail, ki he feituʻu ko eni, county ʻe taha ko eni, naʻe hanga tokua, fakamatala eni he hisitōlia, hanga tokua he kau tangata leʻo ia ʻo fakangofua ange kia Siosefa Sāmita mo e kau tangata ko eni ke nau hola. ʻA ia ko ʻenau hola ko eni meimei ko ʻEpeleli eni 1839. ʻA ia naʻa nau hola leva mei Missouri, ʻo nau hola ki Illinois, ki Quincy, Illinois, lolotonga ʻi ai ʻa e kāingalotu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Pea naʻe toki fakatau mai pē ʻe he Siasi ha kelekele ʻi Illinois, ʻa ia ʻe lava e kāingalotu ʻo tānaki fakataha ki ai. Ko e fuofua meʻa eni naʻe haʻu ki he fakakaukau mo e ʻatamai ko ia ʻa e palōfita mo e kau taki ʻo e Siasi, ke fakatau ha kelekele ke lava ke feʻunga e kelekele ko ē ke nofo ai e kāingalotu. ʻIkai ke ngata he kāingalotu ko ē naʻa nau hola atu mei Missouri. Haʻu foki mo e kāingalotu hola mai nautolu ia pē mei Ketilani ʻi Ohio. ʻOsi ko hono hufi ko ē temipale taʻu 1836, 1838, taʻu pē ua tuli nautolu ia mei ai. Toe haʻu mo e kāingalotu, pea toe haʻu mo e kāingalotu ia mei he ngaahi feituʻu kehekehe ki Illinois. Ko e fakakaukau leva ʻa e Siasi ke kumi ha kelekele ke fakatau ki he kāingalotu, pea lava ke nofo ai e kāingalotu ko eni ʻi Illinois. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻIo, ko ha kelekele anoa mo namua ia. Ka naʻe meʻa noa pē ia ʻi hono fakafehoanaki ki he ngaahi faingataʻa ne ʻosi foua ʻe he kāingalotu talu e fokotuʻu ko ia ʻa e Siasi ko eni ʻi ʻEpeleli ʻaho 6 taʻu 1830. Ko e konga kelekele ko eni naʻe tuʻu ʻi he kiʻi kolo naʻe ui ko Commerce. ʻA ia ʻoku ʻasi atu ko ē he foʻi tā ko ē naʻe kamata ʻaki ʻetau sio ko ē ki ai ʻa e kolo ko ia ko Tāpua. Pea hangē ko e lau ko ē ʻa e talateu, ko e konga kelekele ko eni ko e swamp ʻa Noa. ʻIkai ke lava ha taha ia ʻo nofo ai, ʻikai ke lava ha meʻa ia ʻo moʻui ai, ʻikai ke lava ha meʻa ia ʻo tō ai. Pea naʻe maʻamaʻa ʻaupito hono tuʻuaki fakatau ange ʻe he siteiti ko eni ʻo ʻIlinoī ʻa e konga kelekele ko eni ki he siasi. Koeʻuhi ko e fakakaukau ia pehē, ko e hā ʻenau meʻa ʻe fai ʻaki ʻa e kelekele ko eni. Ko ē naʻe fakatau leva ʻe he siasi e ʻeka ʻe 750 ʻi he fuʻu kelekele anoa mo namua ko eni. Pea ko e meʻa leva ʻa e siasi naʻe fai, kāingalotu naʻe fai. Manatuʻi ko e 1839 naʻe fai ki ai ʻetau talanoa. Mei he taʻu 1839 ki he taʻu 1841, ʻa ia naʻe maʻu ai ʻa e fakahā ko eni ʻoku ʻiloa ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 124. Ko ʻenau ngāue naʻe fai. Nau hanga leva ʻo keli ha ngaahi fakatafeʻanga vai, ʻo fakatafe e vai ko eni ki he vaitafe Mīsuli, ke mavahe e vai kātoa ko eni ki ai. Pea kamata leva ke nau langa ʻa e kelekele ko ē naʻa nau fakatau. ʻI he taimi ko ē naʻa nau fai ai e ngāue ko eni, foʻi taʻu ʻe meimei ua ko eni, naʻe tō leva e kiʻi toʻu mahaki, pea naʻe puke ʻa e niʻihi tokolahi ʻo e kāingalotu naʻa nau fai e ngāue ko eni, mahaki ko ia ko e malelia. Pea naʻe fiu e kāingalotu hono fakakaukau pe ko e haʻu mei fē ʻa e mahaki ko eni. Pe ko e meʻakai naʻa nau kai, pe ko e fuʻu lahi e ngāue naʻa nau fai, pe ko e pelepela mo e anoa ko ē naʻa nau aʻa holo ai lolotonga e ngāue naʻa nau fai. Naʻe ʻikai ke nau ʻamanaki ʻe nautolu ia ko e ʻuhinga ko e namu, ko e namu. Hanga ʻe he namu ʻo fetuku mai ʻa e mahaki ko eni ko e malelia. Ko ʻene tuʻu pē foʻi namu ʻo uʻu ha taha, ʻoku ʻalu leva ʻa e siemu ko ia ia mei he namu ki he tokotaha ko ia. Naʻe tokolahi ʻaupito e kāingalotu naʻa nau puke, tokolahi mo e niʻihi naʻa nau mate. Fānau iiki naʻa nau tokoni he ngāue ko eni. Kakai toulekeleka naʻa nau fie tokoni he langa ko eni. Naʻe lahi e kakai naʻe mole ʻenau moʻui koeʻuhi ko e ngāue ko eni naʻe fai. Kau ʻa Siosefa Sāmita he kau puke ko eni. Pea taimi naʻe ake puke ai e palōfita, naʻa ne hanga leva ʻo fakamoʻui ʻa hono fale ʻi he fai ngāue ʻi he mālohi mo e mafai ʻo e puletapu fakaʻotua. Pea ne ʻalu leva ai ki ʻo hikihiki tēniti holo e palōfita ke fakamoʻui e kāingalotu. ʻE ha talanoa mālie naʻe fai ʻe Uturofi, Uturofi. ʻA ia ko e taha e kau ʻaposetolo ʻi he taimi ko eni. ʻI heʻene ʻalu atu mo Siosefa Sāmita ke fakahoko e ngāue ko eni, ʻoku ʻiloa e tangata ko eni ko e tangata naʻa ne hiki fakamāʻopoʻopo ʻene ʻū tohi noa mo e ʻū lēkooti ko ia ʻa e siasi. Haʻu ha tangata kole ange ʻa Siosefa Sāmita ke ʻalu ange muʻa ki hono ʻapi ke fakamoʻui ha taha ʻene fānau kuo ne puke. Naʻe talaange ʻe Siosefa Sāmita ʻikai ke lava ke ʻalu atu, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku moʻua. Ka te ne fekauʻi atu ha taha ke ʻalu atu ʻo fakahoko ʻa e fai fakamoʻui ko eni. ʻOhovale ʻa Uturofi, Uturofi ia, kuo fekauʻi ʻe he palōfita ki ai, ko koe te ke ʻalu ʻo fakahoko e ngāue ko eni. Pea ʻoange leva ʻe he palōfita ʻa hono holoholo kulokula, tauhi he ʻākaivi ko ia hotau siasi Sōleki, ke ʻalu mo ia. Pea ko e tuʻutuʻuni naʻa ne talaange, ʻosi e fai ngāue, pea ke hanga ʻo tatafi ʻaki e fofonga ʻo e niʻihi ko ia te ke fai ngāue ki ai, honau ngaahi pupuha ʻaki e holoholo ko eni, ʻe fakamoʻui kinautolu. Naʻe fakamoʻoni ʻe Uturofi, Uturofi ʻi heʻene tohi noa, ko e kakai kotoa pē naʻa ne fakahoko totonu ki ai ʻa e tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe he palōfita, naʻe fakamoʻui kinautolu. Ko e meʻa naʻe hoko ko ia ʻi he vahaʻa taimi ʻo e taʻu 1839 ki he taʻu 1841. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko ia ai naʻa nau fakatafe ʻa e ano, pea tohi ha laiseni ki ha kolo foʻou, ʻa ia naʻe ui ko Nāvū. ʻI he taimi ko eni, ko e taimi ko ē ʻoku fakakaukau ai ha niʻihi ke fokotuʻu ha kolo. Pau leva ke fai e tohi kole ia ki he state ko ia, ki he state ko ʻIlinoī. Pea lava ke nau hanga fakangofua fakalao mai ke hoko ʻa Nāvū ko e taha ia ʻo e ngaahi kolo ʻi he state ko ia ʻo ʻIlinoī. Pea naʻe tali lelei ʻa e kole ko eni. Pea hanga leva ʻe he laiseni pe ko e ngofua ko ē naʻe ʻomai mei he state, ke lava ʻe Nāvū ʻo fokotuʻu hanau ʻunivēsiti, ko e pangikē, fokotuʻu ha kau polisi, fokotuʻu ha kau sōtia, pe ko e kau militia, ʻi he taimi ko eni ʻo Siosefa Sāmita. Pea mo e ngaahi lelei kotoa pē te nau aʻusia ʻi he ngaahi tokoni ʻe fai ʻe he state ko ē ʻIlinoī, kae ʻumaʻā foki ʻa e federal government ko ia, pe ko e puleʻanga fakafetulale ko ia ʻa ʻAmelika ni ʻi he taimi ko eni. Ko e taha e meʻa naʻe fiefia taha e kāingalotu, he naʻe ʻikai ke lava ke nau maʻu ʻe nautolu ha ngofua pehē lolotonga ʻenau nofo ko ia ʻi Mīsuli. Hangē ko eni ko ʻetau talanoa he uike kuo ʻosi, ki he taimi naʻa nau feinga ai ke fokotuʻu e kiʻi pangikē ko ia ʻi Ketilani. Naʻe ui ko e Kirtland Safety Society, ke hoko ko e pangikē. ʻIkai ke tali ʻe ʻOhaiō ia ke ʻomai e ngofua ko ia ke ngāueʻaki ʻe he siasi. Ka ko e meʻa naʻe hoko, ʻikai ke ngata ai, toe hanga foki ʻe Siosefa Sāmita ʻo liliu ʻa e hingoa ko ia ko e Commerce, ʻo e kiʻi kolo. Liliu ʻe ia ʻo ui ia ko Nāvū. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku ʻuhinga ia ʻa e Nāvū ko e fakaʻofoʻofa ʻi he lea faka-Hepelū. Neongo ko e kamataʻanga ko ha fakahaaʻi pē ia ʻo e tui, kae ʻikai ko ha fakamatala totonu. Hangē ʻoku kiʻi taʻemahino ʻene tuʻu he lea faka-Tonga, ka ki hono tuʻu ko ē he lea faka-Pilitānia ʻoku pehē: Naʻe kamata hono langa ko eni ʻo Nāvū ia ʻaki ʻa e tui pē ia ʻa e kāingalotu. Neongo e fakaʻofoʻofa ko ia mo e ola lelei ʻo e ngāue, ka naʻe kamata ʻa e ngāue ko eni naʻe fakavaʻe ʻataʻatā pē ia ʻi he tui mo e falala ki he ʻOtua. He naʻe taʻeʻamanekina ki he kāinga ko ia ʻi Quincy pea mo ʻIlinoī, ʻe lava ʻe he kau Māmonga ke langa ha fuʻu kolo fakaʻofoʻofa pehē ʻi ha feituʻu anoa mo namua pehē, ʻo aʻu ki he tuʻunga naʻe fakauouaʻi ʻe Nāvū ia ʻa Chicago, ʻa e kolomuʻa ko ia ʻo ʻIlinoī ʻa Chicago, ʻi hono fakaʻofoʻofa, ʻi hono lahi, ʻikai ke ngata ʻi he fonua, ʻa e ngaahi fale, kae ʻumaʻā foki ʻa e kakai ko ia ʻoku nau nofoʻi ʻa Nāvū. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Lolotonga ia naʻe tuku ʻe he ʻEiki ki heʻene palōfita ha fiemaʻu vivili. Naʻe ʻi ai haʻane ngaahi moʻoni ʻa e ʻOtua, mo ha ngaahi ouau lahi ange mei he ʻOtua ke fakafoki mai. Pea naʻa ne fiemaʻu ʻa e palōfita mo e kāingalotu ke langa ha temipale māʻoniʻoni ʻa ia te ne lava ai ʻo fakakalauni ʻene kau māʻoniʻoni ʻaki ʻa e langilangi, moʻui taʻefaʻamate, mo e moʻui taʻengata. ʻI he taimi naʻe maʻu ai e vahe 124, naʻe ngaahi ngāue naʻe mahino ki he palōfita mo e kāingalotu ʻe fiemaʻu ke nau hanga fakahoko ʻi he kolo foʻou ko eni. ʻUluaki, ʻe fiemaʻu ke langa ha fale ki he huafa ʻo e ʻOtua. Naʻe hanga ʻe Siosefa Sāmita ia ʻo ʻiloʻi pea ne laveʻi pea mahinoʻi ʻi hono ʻatamai mo hono loto ʻa e mahuʻinga ʻo e fale ko eni. Ko hono ʻuhinga naʻe he taʻu 1836 naʻa nau huufi ʻa e temipale ko ia ʻi Kirtland, Ohio. Neongo naʻa nau fakaʻaongaʻi pē ia he taʻu ʻe ua, ka naʻe mamata totonu ʻa Siosefa Sāmita mo ha kakai kehe ki he ngaahi tāpuaki fakalaumālie naʻe malingi hifo mei he langi, koeʻuhi ko e fale ko ia naʻa nau langa ʻi Ketilani. Pea naʻe mahino lelei ki ai ʻa e mafatukituki mo e mahuʻinga mo e fakavavevave ʻo e fiemaʻu ke fai ʻa e ngāue ko eni. Ua, naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia lolotonga ʻenau ʻi heni ke langa ha fale talifononga pe ko ha hōtele. ʻi he taimi tatau hono langa ko ia ʻo e temipale. ʻIkai ke ngata ai, naʻe fiemaʻu ke hanga ʻe Siosefa Sāmita ia ʻo toe fakakakato ʻa e kōlomu ko ia kau ʻaposetolo ʻe 12. ʻI ai e niʻihi kuo nau ʻosi pekia. ʻI ai e niʻihi kuo nau fakaʻikaiʻi ʻe nautolu e moʻoni. Pea tuʻusi nautolu ia mei he siasi ko eni. Ko ia naʻe fiemaʻu ke toe ui ke fakakakato ʻa e kōlomu ko eni ke toko 12. Ko e taha ia e ngāue naʻe fiemaʻu ke nau fai ai. Naʻe toe fiemaʻu foki ke ne hanga ʻo ui ha pīsope foʻou ke ne tokangaʻi ʻa e ngāue ʻi Nāvū. Kuo mālōlō foki ʻa e ʻuluaki pīsope ia, ʻa ʻEtuate Patilisi. Mālōlō mo Siosefa Sāmita ko e Lahi, pea mo e niʻihi kehe naʻa nau mālōlō kinautolu. Naʻe fiemaʻu ke uiuiʻi ha pēteliake foʻou. Lahi mo e ngaahi meʻa kehe naʻe fiemaʻu ke ne fakahoko, naʻe ʻoange ʻi he vahe 124 ʻi he taʻu 1841 ki he kāingalotu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻI he ngaahi founga lahi ʻoku ʻilonga ʻa e ngaahi ongo tatau ko eni ʻo e tui mo e fiemaʻu vivili he ngāue ʻa e ʻEiki ʻi he ʻaho ni. Neongo ʻoku tau talanoa ʻi he 1839, 40 mo e 41, mo e taimi ko ē ʻenau lolotonga ʻenau nofo ʻi Nāvū, ʻa ia te tau hoko atu ki ai he ngaahi lēsoni ka hoko mai. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he lēsoni ke mahino kiate kitautolu, ko e ngaahi fiemaʻu vivili ko ē naʻe fiemaʻu ʻe he niʻihi ko eni, mo e faʻahinga ngāue naʻe fiemaʻu ke nau fai ʻi he taimi ko ē, ʻoku kei ʻekeʻi pē ia kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga he taimi lahi ʻoku ou faʻa fakalave ai ki he kau faiako ko ia ʻi he ngaahi kalasi, neongo ʻetau talanoa ki he ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he senituli 19, ʻoku fiemaʻu ke tautolu ʻo ʻomai ki he ʻaho ni, ki he anga ʻeta moʻui ko ia ʻi he senituli 21, ʻi he 2025. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke ʻomai ko ē kia kitaua, ke ʻoua naʻa ta kei nofo ʻi he ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he kuohili, ʻi he foʻi taʻu ko ē naʻe fai ki ai ʻetau talanoa, kae ʻomai ia ki he ʻaho ni. Ko e hā e faʻahinga lelei mo e faʻahinga tokoni ʻe lava ʻe he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni mo e ngaahi ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ko ē naʻe hoko ki he kāingalotu ʻi he kuohili, ʻo tokoniʻi ai au ʻi he ʻaho ni ke toe fakalakalaka ki muʻa ʻeku moʻui fakatuʻasino, ʻeku moʻui fakaʻatamai, ʻeku moʻui fakaeloto, ʻeku moʻui fakaʻekonōmika, ʻeku moʻui falala pē kiate au, mo ʻeku moʻui fakalaumālie. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau aleaʻi ko ē ʻi he kalasi. Pea ʻomai leva he laukonga he uike ni, mahalo ko e tefitoʻi fakakaukau ʻoku nima, e tefitoʻi tokāteline ʻoku ʻomai maʻa e kakai lalahi. Manatuʻi foki, ko ʻetau tohi lēsoni, ʻoku tau tohi lēsoni tatau e kakai lalahi, ʻa e young men, young women, pea mo e Palaimeli, ʻi he foʻi tohi lēsoni pē taha. ʻI hono ʻomai leva ko e konga ʻuluaki, ko e konga ia ki he kakai lalahi. Ko ʻene aʻu mai ko ē ʻosi e konga kakai lalahi ki he konga ʻoku ʻasi atu ai e kiʻi tohi ʻi hoʻo tohi lēsoni pe ko hoʻo telefoni, ko e konga ia ki he young men, young women. Pea konga fakaʻosi leva ki he Palaimeli. Naʻe ʻosi hanga pē he siasi ʻo ʻiloʻi, ko e foʻi tefitoʻi tokāteline ko ia ʻe nima ko eni, ʻoku lahi ʻānoa ia ki he miniti ʻe 50 ʻoku tuku mai ke fakahoko ʻaki ʻa e lēsoni ʻo e Lautohi Faka-Sāpate. ʻI heʻene pehē leva ko e fatongia ʻo e faiako ia, ke ne hanga vakaiʻi he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni ʻoku ʻomai, pea ne siofia leva ʻa e fiemaʻu ko ia ʻa e niʻihi ʻoku hoko ko e faiako ki ai. Ko fē ia he ngaahi tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ko eni, ʻoku fiemaʻu taha ʻe he kalasi ke faitoʻo ʻaki ʻa e ngaahi lavelavea mo e ngaahi mamulumulu ko ia ʻoku nau fakalaumālie ʻoku nau toʻo fakaʻaho holo. Pea hili ko ia pea ne lotua leva ki he ʻEiki ke maʻu ha fakahā mo ha fakamamafa mo ha fakamoʻoni mei he Laumālie, ko e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke ke akoʻi. Pea ʻoku totonu ke nofo pē ʻa e faiako ia ʻi ai. Pe ko e taha, pe ko e ua, taimi ni ko e lahi taha ko e ua, taimi ni faʻa lava e tolu, ka ʻoku ʻikai ke u toe tui ʻe toe lahi ange ia he tolu. ʻI heʻene pehē ʻi he efiafi ni, ʻoku ou toʻo mai ʻa e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki, ua, mo e tolu, ke fakahoko ʻaki ʻetau fepōtalanoaʻaki ʻi he efiafi ni. Ko ia te tau ʻalu leva ki he tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki ʻoku pehē: Te u lava, talanoa ni kia au mo koe, ke u fakaafeʻi ha niʻihi kehe ke nau haʻu kia Kalaisi. Ko e tefitoʻi moʻoni ia, ko e tefitoʻi tokāteline, ko hotau fatongia ia. Hangē ko e lea naʻe fai ko ia ʻe Nelesoni kuo mamaʻo atu. Ko e ngāue lahi taha ʻi hota kuonga, ko hono tānaki ʻo ʻIsileli, ʻo ʻomai kinautolu ki heʻene ongoongolelei kia Kalaisi. ʻI he tafaʻaki ko eni ʻo e veili, pea mo e tafaʻaki ko ia ʻe taha. ʻI he moʻui fakamatelie ko eni, mo e tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie. ʻA ia ʻoku ʻalu ki ai e ngaahi laumālie hili ʻenau pekia. Ko e ngāue lahi mo kāfakafa ia ʻo e ʻaho ni. Pea ko hota fatongia leva ke ta fakaafeʻi ha niʻihi kehe. Tokotaha, ua, tolu, fā, pe ko e hā pē tokolahi, ke nau haʻu kia Kalaisi. Pea ʻomai leva mo e veesi ke tau sio ki ai. ʻA ia ko e veesi hono 2 ki he veesi hono 11. Pea te tau lau leva mei he ngaahi veesi ko eni. Pehē veesi hono 2. ʻOku lelei ʻi hoku ʻao ʻa hoʻo ngaahi lotu. Siosefa Sāmita ʻene fai ki ai e fakamatala. Pea ʻi he tali ki ai ʻoku ou pehē kiate koe, ʻoku uini leva koe ke fai ha fanongonongo molumalu ʻo ʻeku ongoongolelei. Ko e meʻa ʻoku ui ko e fanongonongo molumalu, pe ko e proclamation, ʻi he lea fakapilitānia. ʻI he Siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai e fanongonongo molumalu ʻe ono, talu e fokotuʻu e Siasi ko eni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻUluaki fanongonongo molumalu naʻe fai ʻi he 1841. Fanongonongo molumalu hono ua naʻe fakahoko ʻi he 1845, neongo naʻe ʻomai e tuʻutuʻuni ʻi he vahe 124, ʻa ia naʻe maʻu ʻi he taʻu 1841. ʻI ai e fanongonongo molumalu ʻe taha, kapau ʻoku mou manatuʻi, naʻe fai ia ʻe Hingikeli, ʻo ui ko e fanongonongo molumalu ki he fāmili. Ko e fanongonongo molumalu fakamuimui taha, naʻe fai ia ʻe Nelesoni. ʻA ia ko e ngaahi fanongonongo ko eni, ko e fanongonongo eni ʻe ono kuo fakahoko ki māmani mei he Siasi ko eni talu hono fokotuʻu. Ko e tuʻutuʻuni ia naʻe ʻoange ko ē ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita mo e niʻihi ko ē naʻa ne fili ke tokoni ki hono fakahoko ʻo e fanongonongo ko eni. Ke nau fakamoʻoni ki māmani, fakaafeʻi ʻa māmani, tala ki māmani ʻoku moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua, kuo toe fakafoki mai ʻa ʻene ongoongolelei. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e vahe ua, veesi hono ua. Pea mo e siteiki ko eni, ʻa ia kuo u fokotuʻu ke hoko ko e makatuliki ʻo Saione, ʻa ia ʻe fakangingila lelei ʻaki ʻa e masani ʻoku tatau mo ha palasi. Manatuʻi naʻa tau talanoa ko ē ki Jackson County, Missouri, tautautefito ki he kolo ko ē ko Independence. Pehē ko e uhouhonga ia, ko e center place ia ʻo Saione. Tala mai he ʻEiki ia, ko ʻIlinoi ʻi Nāvū, ko e makatuliki ia, ko e konga ia ʻo Saione. ʻOku kei tuʻu maʻu pē ʻa e center place, ʻa e ʻelito mo e uho. Tuʻu maʻu pē ia ʻi Jackson County, Missouri. Pea ʻoku fakalahi hangē ko e lea naʻe fai ko ia ʻe ʻĪsaia. ʻA e tēniti ko ia ʻa e ʻEiki ko hono, mo e ngaahi siteiki ko ia ʻoku haʻi ki ai ʻa e tēniti ko eni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi ʻo pehē, ʻe fai ʻa e fanongonongo ni ki he ngaahi tuʻi kotoa pē ʻo māmani. Hanga leva he veesi hono tolu ʻo talaange ki he palōfita ʻa e niʻihi ko ia ʻoku finangalo ʻa e ʻEiki ke fakahoko ki ai e fanongonongo. Tala mai hangatonu pē ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita. ʻA ia ko e ʻuluaki ko e ngaahi tuʻi. ʻI he taʻu 1841, mau sai pē te u toki ʻalu ki he foʻi slide ko ia, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e foʻi slide pehē. Tuʻi kotoa pē ʻo māmani ki he ngaahi tuliki ʻe fā ʻo ia ʻo e māmani, ki he ʻEiki Palesiteni kuo fili. 1841 naʻe ui ai e tangata ko ia ko Harris, ko e Palesiteni ia ʻo ʻAmelika ni. Naʻe tama ko Van Buren kimuʻa ai. Pea fili hono hoko 1841 pea maʻu he tama ko ē, mahalo ko e palesiteni nounou taha pē naʻe māhina ʻe ua ʻene palesiteni, kuo mālōlō ia. Ko e fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke toe ʻave mo ha fanongonongo ʻe taha ki he palesiteni ko ia ʻo ʻAmelika ni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi hono 3. Mo e kau kōvana loto māʻolunga ʻo e puleʻanga ʻoku ke nofo ai. Taimi ko eni ʻAmelika ni, ʻoku ui ko ē ko e United States of America. Feʻunga pē mo e state ʻe 26. 50 foki ia taimi ni. Ko e 26 eni kuo lava ʻo faʻu. ʻO faʻu ʻaki ʻa e United States of America. ʻO faʻu ʻaki ʻa ʻAmelika ni. ʻI ai mo e kau kōvana ʻo hangē ko ʻeta anga maheni ai he fitana kapau ta nofo ʻi ʻAmelika ni, ko e kōvana ʻo Utah ni. Ngaahi state kotoa pē kuo ʻi ai honau kōvana. ʻI ai leva mo e ngaahi meia kehekehe ʻo e ngaahi kolo ko ia ʻoku tuʻu ʻi he state ko ia. Ni ʻi ai pē ngaahi vahefonua hangē ko ē naʻa tau talanoa ai ko e ngaahi, ko e county. Ē? ʻA ia ʻoku pehē mai leva he fakamatala. ʻIkai ke ngata he palesiteni ʻo ʻAmelika ni, toe ʻave ʻū tatau ʻo e fanongonongo ko eni ki he kau kōvana ko ia ʻi ʻAmelika ni. Hoko atu e lau ko e veesi. Pea ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo e māmani ʻoku movetevete holo. Kapau tonu ʻeku manatu, pehē ko e taimi ko eni ko e puleʻanga fakapolitikale ʻe 126 ko e, heʻikai ke u lau ki he fika, ʻoku ʻi ai pē foʻi slide ki ai te tau toki ʻalu ki ai. Ko e niʻihi eni ʻe fiemaʻu ke ʻave ki ai ʻa e fanongonongo ko eni. Fakakaukau pē kapau ko Siosefa Sāmita koe. Tama ko eni naʻe ʻikai ke ʻosi ʻene high school ʻana. ʻIkai ke kolisi ia. ʻIkai ke ne maʻu ha poto fakaʻatamai. Pehē ʻe ʻEma Sāmita. Taimi ko ē naʻa na fuofua fetaulaki ai. Kapau ʻe tohi ʻe Masiʻi ha meʻa, ʻoku te fiu ki tona fakakaukau pe ko e ʻuhinga meʻa ʻoku tohi, ʻoku ne tohi. Fekau ki ai ke ne fai e fanongonongo ko eni mo e faʻahinga kakai, mo e faʻahinga tuʻunga fakapuleʻanga māʻolunga ʻoku nau maʻu. ʻE anga fēfē nai ʻene fakahoko ʻa e ngāue ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻO ko e fakamatala makehe, sota. Naʻe feʻunga ʻa e puleʻanga fakapuleʻanga mo e puleʻanga 165 ʻi he māmani ko eni. Ko e tokolahi ko ia ʻo e population ʻo māmani, ko e toko 1 piliona ʻi he taimi ko eni. Ko e palesiteni ʻo ʻAmelika ni ko William Henry Harrison, naʻe ʻikai ko Harris, ko Harrison, hingoa e tama. ʻI ai leva mo e state ʻe 26 ʻi ʻAmelika ni. Pehē leva e fakamatala ko ē. Ko ha fatongia faingataʻa ʻaupito ke fokotuʻutuʻu, hiki pea tufaki ha fanongonongo mei he siasi ki ha kakai pē kehekehe pehē ni. Pe ko ha kau taki ʻiloa fakaʻatamai pehē ni. Ka ko e tuʻutuʻuni ia naʻe ʻange ko ia ʻe he. Ko e lau e veesi 4. Tuku ke faʻu ia ʻi he laumālie ʻo e angamalū, pea ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe ʻiate koe ʻi he taimi ʻe faʻu ia. ʻIkai ke ngata talaange ʻe he ʻEiki ʻa e meʻa ʻoku ne fiemaʻu ke faʻu, ʻa e fanongonongo. Toe talaange mo e faʻahinga kakai fiemaʻu ke ʻave ki ai. Toe talaange leva he ʻEiki ʻa e founga ke fakahoko ʻaki ʻa e ngāue ko eni. He ʻikai ke fai ʻaki ia e poto ʻo e tangata. Fiemaʻu ke fai ʻaki ʻa e loto angamalū. Ko e foʻi meʻa fiemaʻu ke fai ʻaki. Pea mo e fakaongoongo ki he ueʻi ʻa e Laumālie. He ko e tama foki eni naʻe ʻikai ke ako ʻa Siosefa Sāmita, he ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai ʻanenai. Hoko atu e lau ko e veesi ʻo pehē. He ʻe tuku kiate koe ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻiloʻi ʻa hoku loto ʻo kau ki he ngaahi tuʻi mo e kau pule ko ia. ʻIo, ʻa e meʻa ʻe hoko kiate kinautolu ʻi he taimi ʻi he kahaʻu. Fiemaʻu ke fakahoko e fanongonongo ko eni, ko e mahino ki he kakai ko eni, ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua. Ko e founga pē te ne hanga ai ʻo ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ke moʻui taau mo feʻunga ke ne ongoʻi ʻa e ueʻi ʻa e Laumālie. He ko e Laumālie te ne talaange ki ai ʻa e finangalo ko ē ʻo e ʻOtua, ʻa e meʻa ke hiki ʻi he fanongonongo ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Hoko atu e lau ʻa e veesi. He vakai ʻoku ʻamanaki ke ui kinautolu ke tokanga ki he maama mo e nāunau ʻo Saione, he kuo hokosia ʻa e taimi naʻe kotofa ke ʻofeina ai ia. Talaange foki ʻe he ʻEiki ia ko e makatuliki ʻo Saione ʻanau. Talaange ʻe he ʻEiki ia. Ka fiemaʻu leva ʻe he meʻa ko eni ke tufaki e maama kiate kinautolu. Koeʻuhi ke kamata ke molū honau loto, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku mou fai ʻi na. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia, ke mou ui kiate kinautolu ʻi he fanongonongo leʻo lahi. Pea mo hoʻomou fakamoʻoni ʻo ʻikai manavahē kiate kinautolu. Fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke talaange he leʻo lahi. ʻOku ʻikai ko e leʻo hohaʻa. Ko e leʻo lahi mo e taʻemanavahē. Ko e founga ia ʻe fiemaʻu ke fakahoko ʻaki ʻa e tohi ko eni. ʻI he taimi pē te nau ʻiloʻi ai e finangalo ʻo e ʻOtua, ko e ngāue pē te fai ko e hiki. ʻOua toe liliu, fakasiʻisiʻi, fakalahi. Hiki e meʻa ʻoku tala mai ʻe he Laumālie ke hiki. ʻI he taʻemanavahē. Pea hoko atu e fakamatala ko e veesi. He ʻoku nau hangē ko e mohuku. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatātā e fuʻu kau taki ko eni, ngaahi tuʻi, kau kōvana, kau taki fakapolitikale. Hangē pē ha mohuku. Ko e fiemaʻu ke ʻoua te mou manavahē. He ʻoku hangē pē kau tangata ko eni ha mohuku kiate au. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea ko honau nāunau kotoa ʻoku hangē ko hono matala. ʻA ia ʻoku vave ʻene ngangana. Mai ke kiʻi foʻi analogy ko eni, kiʻi foʻi talanoa fakatātā. Fakatatau e kau tama ko eni ki he musie mo e matala. ʻO hangē pē foʻi matala nounou pē ʻosi. Mole. Ko e meʻa naʻe talaange, ʻoua te mou manavahē moutolu kiate au. Hiki fakamāʻopoʻopo meʻa te u tala atu ʻi he Laumālie. Ka ʻi ai ha taha te mou manavahē ki ai, ko au. ʻOku ʻikai ko e niʻihi ko eni ʻoku ʻai ke ʻave ki ai ʻa e tohi. Hoko atu e lau e veesi. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa tuku foki ʻa kinautolu taʻe ʻi ai ha ʻuhinga tuʻunga ke nau tuli tonuhia ai. Ko hotau fatongia ʻatautolu ko hono tala ki māmani. Ke ʻoua naʻa ha taimi ʻoku ʻekeʻi mai ʻe he ʻEiki. Naʻa ke tokoni ʻi hono tānaki ʻo ʻIsileli, ko e fatongia naʻa ku ʻoatu kiate koe. Pea tau tala, naʻe ʻikai ke u lea au heʻenau ilifia au. Naʻe ʻikai ke u fai ha meʻa heʻenau mate ʻoku manavahē ʻoku. ʻOku hanga leva he ngāue ʻoku tau fai ko ia ʻo fakatonuhiaʻi kitautolu ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻoatu ki he niʻihi ko eni ke nau ngāueʻaki ʻenau tauʻatāina ke fili, pe te nau tali ia pe ʻikai. Hoko atu e lau ko e veesi hono 8. Pea koeʻuhi ke u ʻaʻahi kiate kinautolu ʻi he ʻaho ʻo e tautea, ʻa ia te u toʻo atu ʻa e ʻufiʻufi ʻa hoku fofonga. Manatu e vahe 121 naʻa tau talanoa ai ki he tangi mo e lotu naʻe fai ʻe Sāpita. ʻE Tamai, ʻe fēfē ʻa hoʻo fufū ho fofonga ʻi he pavilione ko ena ʻoku ke ʻi ai. Mai ki he ʻaho ko eni, te u toʻo hoku fofonga, e fufūʻanga. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Ke vaheʻi ʻa e ʻinasi ʻo e tangata fakamālohi ʻi he lotolotonga ʻo e kau mālōlō, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e fengaiʻitaki ʻo e nifo, ʻo kapau ʻe ʻikai te nau tali ʻa ʻeku kau tamaioʻeiki mo ʻeku fakamoʻoni, ʻa ia kuo u fakahā kiate kinautolu. ʻOmai ki ai foʻi meʻa ʻe ua, ʻuluaki meʻa naʻa ku lau ki ai, pea toki hū e foʻi lea ko eni pehē ʻo kapau. Liliu mei he fakapilitānia ko e if. Kapau leva ʻe ʻikai ke nau fai e konga ua ko ē naʻa ku lau atu, ko e meʻa eni te nau aʻusia e konga ʻuluaki ko ē naʻe lau ki ai e veesi. Ko e mahuʻinga e foʻi lea ko ia ʻo kapau. ʻOku ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu, kapau he ʻikai ke tau fai ē, te tau maʻu ē. Ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala e veesi ko ia hono 8. Hiva ʻoku pehē ai. Pea ko e taha te u ʻaʻahi mo fakamolū ʻa honau loto. ʻEiki. Ko hoʻomou ngāue pē moutolu ʻoku fai, ko hono fakahoko e tohi fanongonongo ʻa ʻAve. Ko e fakamolū ko ē mo e fakatafoki honau loto mo honau ʻatamai mei ʻaku. Hangē pē ko ʻetau ʻalu ko ē taimi naʻe teʻeki ke ngāue fakafaifekau ai. Ko ʻete ʻalu ko ē ʻo fakahoko ʻete malangaʻi ko ia ʻa e ongoongolelei. Ko e meʻa pē ʻoku te fai kita ko e tala ʻa e moʻoni mo e totonu ʻo fakavaʻe ʻi he folofola. Ko e Laumālie te ne fai ʻe ia ʻa e liliu, ʻa e fakamolū, ʻa e fakatafoki. Ko ia te ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi e ngaahi moʻoni ki he loto ʻo e tokotaha ʻoku fanongo, pe ko e tokotaha ʻoku ne lau. ʻIkai ke fatongia ia ʻo koe. Fatongia pē koe ke ke fakahoko e ngāue. Talaange ʻe ia. Ko e meʻa ʻoku ou tala atu. ʻAi pē moutolu e meʻa ʻoku tala atu, te u toki hanga ʻo fakaʻosi ʻa e tohi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Fakamolū honau loto, ʻa honau tokolahi koeʻuhi ke mou lelei ai. Tala e fokotuʻu ʻa e siasi mo e faingataʻaʻia, kāingalotu. ʻOku ʻomai eni ki ha tuʻunga, hangehangē ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ia. Taimi te mou fakahoko eni, ʻilo e tokolahi kau ki hoku siasi. Ngalingali, molū honau loto, pea nau tokoni ai kia kimoutolu. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Koeʻuhi ke nau haʻu ki he maama ʻo e moʻoni, pea mo e kau Senitaile ki hono hākeakiʻi, pe ko hono hiki hake ʻo Saione. ʻI he taimi haʻu ai e kakai ko ē ʻoku nau tali e maama mo e moʻoni, te nau haʻu mo ʻenau pōtoʻi ngāue, mo ʻenau paʻanga, mo ʻenau koloa, ke tokoni ki hono langa ko ia ʻo Saione. Manatuʻi he taʻu ʻe taha naʻe ʻomai ʻe Hinckley e kole ki he kamata mei he Perpetual Education Fund. Pea ko ha paʻanga ʻoku lava e kāingalotu ʻo nō ai. Tautefito ki he ngaahi fonua ko ē ʻoku ʻikai ke tuʻunga fakaʻekonōmika hangē ko e ngaahi fonua lahi hangē ko ʻAmelika ni mo e ngaahi fonua kehekehe. Ke nō ai nautolu ke akoʻi nautolu, maʻu ʻenau ngaahi certificate fakangāue. Pea ʻosi ko ia pea nau totongi fakafoki. Pea taimi ko ē naʻa ku ō atu ai he uooti kau papālangi. Pea ko au naʻa ku fai e lēsoni ko ia ki he puletapu. Pea naʻe lave ʻa e tokotaha ʻi heʻene tali ʻo pehē ʻo fekauʻaki mo e kole naʻe fai ʻe Hinckley. Ko mautolu kau pālangi, naʻa ku sio mai foki e tama melomelo. Ko e kau Senitaile kimautolu naʻe talanoa ki ai e folofola. Naʻe ʻomai kimautolu ʻo akoʻi ke mau poto ʻo fakatupu e paʻanga. Ko moutolu ia kau ʻIsileli, ko e meʻa moutolu poto ai ko hono fakamoleki e silini. ʻIlo lelei au ko e anga fakanatula e kau Polinisia mo e kau Leimana. ʻE fakamole pē ko e silini. ʻIkai ke poto hono ngāueʻi, pea ʻikai ke poto hono pukepuke, ko e meʻa pē ʻoku poto ai ko hono fakamole. Talamai ʻe he pālangi, fuʻu tama loea eni. Pehē pē pālangi ʻene fakamatala. ʻAho ni, ʻoku lea mai e kau taki ki he kau Senitaile. Hiki e kau ʻIsileli, hili ki homou uma. Koeʻuhi ko e tokoni, ko e kole tokoni naʻe ʻomai mei he palōfita ki he Perpetual Education Fund. Hangē kiate au ʻoku na kāinga naua mo e foʻi fakakaukau ko eni kuo ʻomai ko eni. Ke hākeakiʻi, ʻe tokoniʻi he kau Senitaile ko eni ʻa Saione. Hoko atu e lau e veesi 10. He ʻoku vave mai ʻa e ʻaho ʻo ʻeku ʻaʻahi, ʻi ha houa ʻoku ʻikai te mou ʻamanaki ki ai. Pea ʻe ʻi fē ʻa e maluʻanga ʻa hoku kakai? Pea mo e hūfanga maʻanautolu ʻe toe ʻiate kimoutolu. Pehē foki ʻe he kikite, ʻe hoko ʻa Saione ko e hūfanga. Hoko e ngaahi siteiki ʻo Saione. ʻA eni he ngaahi fonua kehekehe mā. Totonu ke hoko ia ko e ungaʻanga mo e maluʻanga. Hoko e ngaahi uooti ko e ungaʻanga mo e maluʻanga. Hoko e ngaahi fāmili ʻapi ko e maka ke fai ai ʻa e unga. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe he fehuʻi ko eni. Pehē leva, ʻā hake ʻa e ngaahi tuʻi ʻo e māmani, mou haʻu, mou haʻu ē, mou haʻu ē, mo hoʻomou koula, pea mo hoʻomou siliva, ke tokoni ki hoku kakai, ki he fale ʻo e ngaahi ʻofefine ʻo Saione. Taimi lahi ʻetau kau ki he siasi ko eni ʻoku tau hohaʻa, koeʻuhi ko ha paʻanga mo ha meʻa ke fai ʻaki e ngāue. Ka ʻoku hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo teuteuʻi ʻa ʻene fānau. ʻA ʻene fānau mei tuʻa. Fānau kuo papi mai ki he siasi, mo e fānau teʻeki ke papi mai ki he siasi. ʻOku nau maʻu ha meʻa ʻi honau nima. Fakamolū honau loto, ke nau maʻu ʻa e loto fie tokoni mo e ʻofa, mo e ʻaloʻofa, ki he ngāue ko ia ko hono langa hake ʻo Saione. Ko e veesi ia hono 11. Pehē leva ʻe ʻEletā Uchtdorf, lea naʻa ne fai ʻi ʻEpeleli 2019. Fakaafeʻi ha niʻihi kehe ke haʻu kia Kalaisi ʻi he ngaahi founga fakanatula ʻi heʻetau ngaahi fetuʻutaki fakaako. Ko e founga naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki ke fakahoko ko ia ʻe he palōfita mo e kau taki ʻi he 1841. ʻA ia naʻe toki fai ʻi he 1845 ʻa e tohi fanongonongo ko eni. Ko e fehuʻi ʻoku ʻomai ko ia kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e hā leva ʻetau meʻa ʻatautolu ʻe fai? Heʻikai ke tau tohi, tau tohi ha tohi fanongonongo ki ha taha, pe ki māmani, pe ki ha folokunga kakai. Ko e hā leva ʻetau meʻa ʻe lava fai fakafoʻituitui, pe fai fakafāmili, pe fai fakauooti, pe fai fakasiteiki, ke tau fakaafeʻi ai ha niʻihi kehe ke haʻu kia Kalaisi. Pehē leva ʻe ʻEletā Uchtdorf, ko e founga totonu taha ʻoku totonu ke tau fakaʻaongaʻi, ʻa e founga ʻoku fakanatula ʻi he anga ko ē ʻetau fetuʻutaki fakaʻaho. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau hēkesi pe tau kote. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau ʻalu ki falelotu. ʻOku ʻi ai e ngaahi founga kehekehe te tau lava ʻe tautolu ia ʻo ngāueʻaki ke lava ke tafunaki ʻaki ʻi he loto ʻo e kakai ko ia ʻoku ʻikai ke hoko ko e mēmipa ʻo e siasi ko eni ha fie ʻilo ki he siasi mo e ʻuhinga ʻoku makehe ai, mo e ʻuhinga ʻoku hoko ai e siasi ko eni ko e ʻulu ki ai ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻomai leva e fakakaukau ʻe tolu ko eni. Kapau te mou mamata ki he tā e kiʻi tama ʻakapulu ko ena, ʻa e kiʻi tama lolotonga tau ʻi BYU ni. Ko hono fika ʻoku ne tui hono falani ko e fika 11. Ko e kiʻi tama ko eni ko e mokopuna ia e tangata ko Tui Sātuala. Naʻe mau hoa ki he finemotuʻa ko Vika Havili, pea mei Haʻateiho. Ko hona foha lahi, ko hono foha eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ai ki he leka ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e leka ko eni ʻi he feituʻu ko ē naʻa mau nofo ai ʻi Davis County. Pea u ʻiloʻi lelei ʻa e ongo kui ko ia ʻa e tamasiʻi ko eni. Naʻa ku toʻu ngāue fakataha au pea mo Vika. Toʻu mātuʻa ia ki mui. Neongo kuo mole e kui ko eni, ka naʻa ku fakalaulauloto kapau naʻe kei moʻui e tangata ko eni, haʻane lele holo he laine koeʻuhi ko e mokopuna ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fakaʻata atu ai ʻa e tangata ko eni, ko e founga ia ʻe taha ʻoku ngāueʻaki ʻe he siasi ke lava ke fakahā pea fakaulo e maama ko ia ki māmani. Hangē ko eni ʻi ʻAmelika ni. ʻOku kau e ʻunivēsiti ko ia ʻo BYU ko ia ʻi Polo he ngaahi sipoti kehekehe. Kau ʻi he soka, kau ʻi he rugby, kau ʻi he futipolo, kau ʻi he pasiketipolo tangata mo fefine. Kau he taufangatuā, kau he sipoti lele, mo e hā fua e ngaahi sipoti ko ia. Pea ʻoku ʻiloʻi ia ʻi māmani ʻi he ngaahi division kehekehe ʻoku feʻauhi ai ʻa e kolisi ko eni, ʻoku ʻikai ke nau vaʻinga nautolu ia ʻi he ʻaho Sāpate. Naʻe ʻeke ia he tokolahi, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku makehe ai ʻa e Sāpate ia ki he fanga kiʻi fānau ko eni. Pea fefine ʻe taha naʻe kau ia ʻi he niʻihi ko ē ʻoku nau tokangaʻi ko ia ʻa e pasiketipolo ʻa e fānau fefine. Kau ia he kōmiti ko ia. Nau fokotuʻutuʻu ʻenau schedule mo ʻenau timetable mo e hā fua. Naʻe langa BYU ʻo vaʻinga he kolisi ʻe taha, pea naʻe fiemaʻu ia ke nau vaʻinga he Sāpate ʻo kapau te nau mālohi. Ka naʻe talaange ʻe he fefine ko eni, heʻikai ke lava ke nau vaʻinga he Sāpate koeʻuhi ko ʻenau tui fakalotu. ʻE laka ange ke nau siʻaki ʻenau tolo e vaʻinga. Naʻe pehē ʻe he fefine ko eni naʻa nau aleʻi pea fakaʻohovale ki ai, ʻoku tuʻutuʻuni ʻa e kōmiti ko eni te nau toki vaʻinga he Mōnite. Ko e ʻuhinga naʻa ku fakaʻasi atu ai ʻa e tangata ko eni. ʻOku hanga ʻe he talēniti mo e meʻafoaki ʻoku maʻu ʻe he fānau ko eni ʻo huluʻi atu e maama, pea tuku e tutu e maama ʻi he funga puapua, pea hoko ko e fuka ki māmani. Ko e hā leva e meʻa te u lava ʻe au mo koe? Hanga ʻe he ʻOtua mai e ngaahi meʻafoaki fakalaumālie kia koe pea mo au, mo e ngaahi koloa fakatuʻasino. Kia koe pea mo au. ʻA ia te ta lava ke ngāueʻaki ke fakaafeʻi ha niʻihi ke haʻu kia Kalaisi. Ko e taha eni ʻa hoku meʻafoaki kuo fakapapauʻi naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou fakahoko ai ʻa e polokalama ko eni, ke lava ke totongi ha polokalama, software ke tuku atu ai e ngaahi polokalama ki tuʻa, ke kumi mai ha laptop, ke ʻi ai ha ʻuhila hangē ko ē ʻoku hanga atu ʻi muʻa, ke lava ke fakahoko ʻaki ʻa e talēniti mo e meʻafoaki ko ia. Ko e taha ia e ngaahi founga te u lava ai au ke fakahoko ʻa e fakaafe ko eni. ʻOku lahi mo e ngaahi meʻafoaki ʻoku ke maʻu ʻe koe, ʻoku ʻikai te u maʻu ia ʻe au. Te ke lava ke fakaʻaongaʻi ia. ʻOku ou saiʻia foki he vaʻinga ko ia ko e pikapolo. ʻOku ʻi ai e kau tama he pikapolo ʻoku mālie ʻaupito pea fakafoʻou pea sai ʻenau vaʻinga. Ko e tokolahi ʻo e niʻihi ko eni ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ke fakaʻaongaʻi nai ho talēniti ko ia ʻi hoʻo ʻalu ko ē ki he malaʻe pikapolo, ke ke hanga ʻo huluʻi atu ʻa e maama ko ia ʻo Kalaisi. ʻI he taimi ʻoku ou ʻalu ki he malaʻe pikapolo ʻoku ou faʻa vave foki ai, ʻoku ou loto ke ʻoua naʻa fuoloa. ʻE ʻosi ko ē ʻeku vaʻinga pea ʻosi ʻeku foʻi keimi ʻe ua. Pea hū mai ha taha ʻoku ou kei vaʻinga. ʻOku ou fiemaʻu au ke u ʻalu au ki tuʻa, ʻoku ou fakalea atu au ki he tama ko ia. Te ke lava koe haʻo fetongi he naʻa ku ʻosi vaʻinga ai foʻi keimi ʻe ua pea ke toki. ʻOku mou pehē ko e hā e faʻahinga fakakaukau ʻoku maʻu ʻe he tokotaha ko ia, ʻi he taimi ʻoku ʻoatu ai e foʻi sētesi pe ko e fakamatala ko ia. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau poto ʻaupito he pikapolo, ʻi ai e siʻi niʻihi ʻoku nau kei akoako. Te ke lava ʻo ngāueʻaki ho talēniti ko ia mo ho poto, ke ke akoʻi mo tokoni ʻaki ha taha kehe ʻi he vaʻinga ko eni. Ko e founga ia te ke lava vahevahe. Pea lolotonga ko ē hoʻomo ako vaʻinga mo hoʻomo fakakaukau e tangata ko e hā nai e meʻa ʻoku ne fai ai e ngāue ko eni. ʻI ai ʻene ngaahi fehuʻi kapau ʻe fehuʻi atu, ko ha faingamālie ʻi he ʻulungaanga ke fakanatula, ke tau vahevahe ai, pea fakaafeʻi ha niʻihi ki heʻene ongoongolelei. ʻOku ʻi ai ʻetau fānau ʻoku nau poto ʻi he futupolo ʻi ʻAmelika ni, rugby ki Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia mo Tonga. ʻOku nau feohi ʻi he ngaahi vaʻingaʻanga ko eni mo ha niʻihi ʻoku teʻeki ai ke nau fanongo nautolu ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo e ongoongolelei. Ko e ngaahi faingamālie ʻoku mou maʻu ke mou hanga ai ʻo vahevahe ʻi he founga fakanatula ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa ʻUto. Pea mo e ngaahi niʻihi tokolahi ko ē ʻo ʻetau ngaahi kāinga mo e ngaahi kaungāmeʻa ʻoku teʻeki ai ke nau fanongo ki he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e hā leva e meʻa, ko e fehuʻi leva. Ko e hā koā hoʻo meʻafoaki? Feituʻu ʻe lahi ʻoku ke maʻu ai, ʻoku ke ʻalu ki ho tāpuaki fakapēteliake. Taimi ʻe niʻihi ʻoku ke hanga ai koe ʻo toe fiemaʻu ha meʻafoaki pea ke ngāue pea ʻoatu. Hangē ko eni. ʻE niʻihi ʻemau nofo ʻi ʻAmelika ni, ʻoku ʻi ai ʻenau fanga kiʻi pisinisi. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku ʻi ai ʻenau taki ʻiate ʻenau ngaahi ngāueʻanga. Te ke lava ke fakaʻaongaʻi hoʻo pisinisi ke fakaulo atu ai ʻa e maama ko eni ke fakaafeʻi ha taha kehe. Hangē ko e feituʻu ʻoku fakahoko atu ai e polokalama, ko e feituʻu ia e kiʻi pisinisi ʻa e hoa. Pea ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ai e kau toulekeleka ki heni, ke fai haʻanau kiʻi fakatau ʻi he hoa. Hili ʻenau fakatau, ʻoku toe ʻoatu e meʻa taʻetotongi ia kia nautolu. Tautautefito, kapau ko e niʻihi ko ia ʻoku ʻikai ke nau kau ki he ongoongolelei ko eni. ʻOku ou sio mata ai au ʻi heʻeku faʻa vakai atu mei mui ni ki he hoa, ki he foaki ʻoku ne fai ki he kakai ko eni. ʻOku ou ʻilo e ʻuhinga ʻoku ne fai ai. Ko e business model ko ia ʻo ʻAmelika ni ia, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke ha meʻa ʻe foaki. Pau pē ke silini e meʻa kotoa. Pea faʻa fehuʻi ʻe he tokolahi kiate au ʻo pehē, ʻoku anga fēfē ʻa e tupu ʻa e business ko eni, kapau ʻoku foaki pē? Kapau ʻoku foaki pē ʻa e meʻa lahi ia ki tuʻa taʻetotongi. Naʻa ku talaange, ko e business model eni ia ʻa e ʻOtua eni ʻoku fakahoko ʻe he finemotuʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e meʻa ke totongi, ʻoku ʻi ai e meʻa ke taʻetotongi, ʻoku ʻi ai e meʻa ke fakamaʻamaʻa. ʻE anga ko ia e tuʻu e business. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia ʻoku kei mānava lelei mo moʻui ai ʻa e business ko eni. ʻI he talanoa ʻoku ou fai, ʻoku ʻikai ko e vikia mo e sanitungua. Ko e talanoa meʻa moʻoni ʻoku hoko. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ke lava pē koe ke ke fakaʻaongaʻi ʻiate koe mo ho fāmili, ke lava ai ke ke fakaafeʻi ha niʻihi kehe ke nau haʻu kia Kalaisi. ʻAsi atu foki e kau faifekau taimi kakato ko eni mei Tonga. Hanga he siasi ʻo uiuiʻi fānau tangata taʻu 18 pe toe motuʻa ange, mo e fānau fefine taʻu 19 pe toe motuʻa ange, ke nau ʻalu atu ʻo malangaʻaki ʻi he taʻu ʻe ua mo e taʻu ʻe taha mo e konga ʻene ongoongolelei. Ko ha ʻapiako ia ʻoku totonu ke ʻave ki ai ʻetau fānau tangata, he ko e fatongia fakapuletapū ia. Pea ʻo ka fili ʻa e houʻeiki fafine ke nau ʻalu, ke tau fakalotolahi mo poupouʻi kinautolu ke nau fakahoko e ngāue ko ia. ke teuteuʻi ai kinautolu. ʻEnau fakamoʻoni, ke nau ʻiloʻi ʻoku moʻui ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he ngaahi faingataʻa te nau fepaki mo ia. Pea nau fakaafeʻi ʻa e tokolahi ke haʻu kiate ia. ʻI he konga ki ʻolunga foki ko e ngāue tokoni eni. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi ʻAmelika ni, ka ʻi Tonga, Nuʻusila, ʻAositelēlia, Pilitānia, Kānata, fē pē ha konga ʻi māmani. Ka hoko ha ngaahi fakatuʻutāmaki fakanatula, ʻoku veʻe vave ʻa e siasi ki he ngaahi fonua ko ia ʻa e kāingalotu ke fai ha tokoni. Pea toe fakavavevave ʻa e tokoni fakapaʻanga ʻa e siasi, ʻoku fai atu he lau miliona ki he ngaahi feituʻu ko eni ʻi he taimi ʻoku fiemaʻu ai. ʻI he ngaahi founga fakanatula ko eni, ʻo hangē ko e lea ko ē ʻoku fai ʻe ʻEletā Uchtdorf, ʻoku tau lava ai ke fakaafeʻi, fakamolū, pea langaki ʻi he loto mo e fakakaukau ʻa e fānau ko ē ʻoku teʻeki nau hoko mei he siasi ko eni, ha fifili mo ha ʻamanaki mo ha fehuʻi, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku kehe ai ʻa e kāingalotu ia ko eni mei ha toe kāingalotu. ʻOfa pē heʻetau talanoa ko ē he Sāpate ko eni, te tau nofo e taimi lahi ʻo aleaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko eni te tau lava fakafoʻituitui, pe lava ʻe he uaifi, pe fakataha e uaifi mo e husepāniti, pe ko e fāmili ʻo fakahoko. Ko e ʻuhinga ke tau fakaafeʻi mai ha niʻihi kia Kalaisi. Tefitoʻi fakakaukau hono ua ʻoku pehē ai: Te u lava ʻo hoko ko ha ākonga falalaʻanga ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku toʻo ia mei he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 12, vahe 124, pea ke lava ha meʻa ʻoku ʻasi atu ai 121. ʻI heʻetau laukonga ko ia ʻi he uike ni. ʻI he veesi hono 12 ki he 21. Pea ʻi he ʻū veesi ko eni ko ha fakahā ia ʻoku ʻomai ki he hingoa e kau tangata. ʻOmai hingoa e kau tangata ko eni mo e ʻuhinga ʻoku falala ai ki he kau tangata ko eni. Ko e taʻu ko eni ʻoku ou ʻi ai, ʻoku ou feinga maʻu pē ke u ʻalu ki he toketā tuʻo ua he taʻu. ʻUluaki konga ko ia mei Sānuali ki Sune, pea mei Sune ki Tīsema, tuʻo taha ai ke u ʻalu ʻo fai ʻeku sivi moʻui lelei. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga lahi taha ki ai ʻeku ʻalu ko hoku mafu. Pe ʻoku kei ʻi ai ha meʻa ʻoku poloka, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku kiʻi fehālaaki ʻene tā. Pea mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku tokanga ki ai e toketā ʻi heʻeku ʻalu. Tau ʻiloʻi pē ko Nalesoni, President Nelson, ko e taha ia e kau faitafa mafu ʻiloa taha ʻi he hisitōlia ko ia e matelie ʻoku ta nofo ai, ʻa e tangata ko eni. ʻOku ʻi ai e tokotaha e kau ʻaposetolo, ko e tama ko ʻEletā Renlund. Ko e toketā ko eni ko e cardiologist. Ne tokangaʻi ia hotau mafu. Te ʻalu ko e kau ka ha meʻa hotau mafu, ko e kau tama ni ʻoku ʻomai ke sio, ko e kau mataotao ʻi he mafu. Ko e veesi ko eni 12 ki he 21 ʻoku tau talanoa ki ai. Hanga eni ʻe he ʻEiki ʻo vakaiʻi, siviʻi moʻui lelei hotau mafu. Pe ko e hā e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Tau monūʻia tautolu tau maʻu ha taha pehē. Tā ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo siviʻi hotau mafu. Tau ʻalu ki he toketā fakatuʻasino, fai ai e sivi ai hotau mafu ko eni ʻoku tā. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo siviʻi hotau mafu fakalaumālie. He ko tautolu foki e sino fakalaumālie mo e sino fakatuʻasino. ʻOku ʻi ai mo e mafu fakalaumālie ʻoku tā. Kapau mahalo ʻe ʻai ʻo tuʻu ia au, mahalo ko e mafu fakatuʻasino he hema, kae ʻi ai mo e mafu fakalaumālie ʻe tuʻu he faʻahi mataʻu hoku sino, ke na tā lou. ʻAlu au ki he toketā tuʻo ua he taʻu. ʻIkai ke ʻilo pe ko fē taimi ʻoku ou ʻalu ai ki he ʻEiki ke ne vakaiʻi ʻa hoku mafu fakalaumālie. Ko e veesi ko eni, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo siviʻi e mafu e kau tangata ko eni ʻe fai ki ai ʻetau talanoa ʻi he ngaahi veesi ko eni. Veesi 12 ʻoku pehē ai: Ko e taha, ko e moʻoni ʻoku ou talaange ki he tangata ko eni ko Lōpeti Pā Tomasoni. Sai, ko e tama ko eni, Naʻe uiuiʻi ʻe he ʻEiki ke tokoni ki he palōfita ʻi hono tohi ko ia ʻa e fanongonongo molumalu ko eni naʻa tau talanoa ki ai. Te ke toki lau ia ʻe koe ʻa e meʻa ʻoku kau ki he tama ko ia. Ko e tama eni ʻoku ou loto ke tau ʻalu ki ai, foʻi toko tolu ʻoku fiemaʻu ke tau ʻalu ki ai. Veesi 15 ʻoku pehē: Pea ko e taha, ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate koe, ʻoku monūʻia ʻeku tamaioʻeiki ko Hailame Sāmita. Ko e tama eni ko ē naʻe lahi ko ia ʻa Siosefa Sāmita, heʻena tuʻu fakafāmili. Pea ko e tama eni naʻe tuʻu ʻi he tafaʻaki ʻo e palōfita talu pē ʻena kei iiki ʻo aʻu ki he ʻaho ko ia naʻe fakapoongi ai ʻa e palōfita. Naʻe mate fakataha ai pē mo e taʻokete ko eni. Lea mai eni e ʻEiki ki he tama ko eni: He ko au ko e ʻEiki, kia Hailame Sāmita, ʻoku ou ʻofa ʻiate ia koeʻuhi ko e angatonu ʻa hono loto. Ko e integrity, ko e lea fakapilitānia ai. Kiʻi makehe siʻi ia mei he honesty. Talaange ʻe he ʻEiki, ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou ʻofa ai ʻa koe Hailame Sāmita, he ko ho mafu, ko e mafu ia ʻoku angatonu. Hoko atu ʻene fakamatala ko ia ki he tangata ko eni. Pea koeʻuhi ʻoku ne ʻofa ʻi he meʻa ʻoku totonu ʻi hoku ʻao, ʻoku folofola ʻe he ʻEiki. ʻIkai ke ngata ʻi heʻene angatonu ʻa hono loto, ka ʻoku ʻofa uʻuuʻu pea pikitai pea pikimate ia ki he meʻa ko ia ʻoku totonu. Ko e meʻa pē ʻoku totonu, ʻoku totonu pē ia kia Hailame Sāmita. Ko e meʻa ʻoku hala, ʻoku hala ia. ʻOku ʻikai ke pehē ke ne ui ʻe ia e meʻa ʻoku sai, pe ko e meʻa ʻoku totonu ʻoku hala, pe ko e meʻa ʻoku hala ʻoku totonu. ʻIkai, naʻa ne lava lelei ke fakafaikehekeheʻi ʻa e kehekehe ʻo e ongo meʻa ko eni. Pea ko ʻene mahino pē ki ai ko e meʻa ʻoku moʻoni, ko e pikimate ai, pea pikitai ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko e taha, tuku ke tokoni kiate koe ʻeku tamaioʻeiki ko Sione C. Pēneti. John C. Bennett. ʻI hoʻo ngāue ʻi hono ʻoatu ʻa ʻeku lea ki he ngaahi tuʻi. Tokoni tamu ni ke faʻa e tohi fanongonongo. Mo e kakai ʻo e māmani pea poupou kiate koe, ʻio, ʻa koe ko ʻeku tamaioʻeiki ko Siosefa Sāmita, ʻi he houa ʻo e faingataʻa. Pea pehē leva ʻe he fakamatala ʻa e ʻEiki: Pea ʻe ʻikai ke tōnoa ʻa ʻene totongi ʻo kapau. Foʻi lea naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, foʻi lea ko ē ko e ʻo kapau ko e if. He ʻikai ke tōnoa ʻa ʻene totongi ʻi he tokoni kia Siosefa Sāmita ki hono faʻa e tohi fanongonongo ko eni, ʻo kapau. Ko e hā leva e meʻa ko ē ʻoku haʻi ai, ʻoku fakavaʻe ai ʻa e totongi ko eni ʻa e tama ko eni? Pehē leva e ʻEiki, ʻo kapau te ne tali ʻa e akonaki. Ko e tama Sione C. Pēneti ko e tama ia naʻe ʻiloa poto. Naʻe ʻi ai ʻene ngaahi fatongia fakapuleʻanga lahi ʻaʻana naʻa ne fua. Ka ko e palopalema eni ʻa e tama ko eni. ʻI ai e taimi ni ʻoku ngalo ia ʻe falala ki hono poto. Taimi ni ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo toe fiepotoʻi ʻa e tuʻutuʻuni ʻa Siosefa Sāmita. Talaange ʻe he ʻEiki ia ki he tama, kia Sione C. Pēneti: Ko ho totongi ʻosi mahino ē te ke maʻu, ʻo kapau te ke tali ʻeku akonaki, ʻa ia ʻoku ʻoatu ki heʻeku tamaioʻeiki ko ia ko Siosefa Sāmita. Hoko atu e lau e veesi. Pea te ne lahi koeʻuhi ko ʻene ʻofa. He ʻe ʻaʻaku ia ʻo kapau te ne fai eni, ʻoku folofola ʻe he ʻEiki. Ko e ngaahi tāpuaki ko ē ʻoku ʻoange ko ē ki he tama ko eni, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ngaahi meʻa ko eni ʻo kapau te ne fai. Talamai ko e tama ʻoku loto lelei. Ka ʻo kapau te ne fai, ko hono ʻuhinga ko e fakatokanga kia Sione C. Pēneti. Ko e tangata ko ē ʻoku ke hanga ke maʻu ko ē ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua lahi. Ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai te ke tokanga ki he akonaki ʻoku ʻoatu ʻe he palōfita kia koe. Fakafefeka ʻa koe ho loto koeʻuhi ʻoku ke poto ange koe ʻi ai. Ke maʻu ange ho silini ʻau ʻi ai. ʻI he ʻuhinga ko ia, heʻikai te ke aʻusia e tāpuaki kuo u tokonaki pea u teuteu maʻau. Hangē ʻEiki ia. ʻOku lau ʻa e veesi. Kuo u mamata ki he ngāue kuo ne fai, ʻa ia ʻoku ou tali ʻo kapau te ne kei hokohoko atu ai pē ai. He ko e ngāue pē ko e lele, ko e lele ʻoku lōlō. ʻOku ʻikai ko ha lele ʻiate 100 pe ʻiate 40, ʻiate 50. Ko e hangē ha lele maile. Ko e foʻi lele ke fuoloa. Pea ʻoku totonu ke tatau pē pea fakautuutu ki muʻa ʻa hoʻo ngāue mei he kamataʻanga ki he ikuʻanga. Ka ʻoku ʻikai ko e lele atu pē he ʻaho ʻe taha pea tuku, he uike ʻe fā pea toe hoko atu. Hangē te au ʻoku fakahuʻuhuʻunga pehē ki ai e fakamatala ko eni ʻoku ʻoange mei he tama ko eni ko Sione C. Peneti. Pea te u haʻu leva ki he veesi hono 20 ʻoku pehē ai. Pea ko e taha ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate koe, ʻoku ʻikai ha kākā ʻi heʻeku tamaioʻeiki ko Siaosi Mila. ʻOku lava ke falala kiate ia koeʻuhi ko e angatonu ʻa hono loto. Ko e foʻi lea fakapilitānia he veesi ko eni ʻoku ou sio hangē te au ʻikai ke u ʻilo au pe ʻoku liliu he veesi ko eni pe ʻikai. Ko e foʻi lea ko e without guile. Ko e GUILE. Ko e guile. ʻI heʻeku maʻu ko ē ki he ʻuhinga foʻi lea fakapilitānia ko eni, ko ha tama ʻoku ne lea mai ʻaki pē ia totonu ʻikai toe afe ia. Ko e faʻahinga ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ia ʻoku lava pē, ʻoku hangē pē ha hele fakatoumata. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau tali lelei ʻe nautolu. ʻI ai e niʻihi ia ʻoku ʻikai ke sai ia ka. Ko e taha e ngaahi ʻulungaanga ko ē ʻoku ou saiʻia ai. Ke u lea ʻaki pē ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou sio atu ko ē ʻoku hoko, ʻoku haʻu ki hoku ʻatamai. ʻIkai ke toe hanga ʻo sugarcoat. Ke u toe hanga ai ʻo toe vali honeʻi pea vali loliʻi, ʻo loleʻi ke ʻuhinga ke ongo lelei ke fanongo ʻa e tama. Ka ʻoku ʻikai ke u tokanga pe ko e hā ʻene meʻa, pe mamahi ai pe ʻikai. Tala atu pē foʻi meʻa ki ai. Pea ʻosi. Pea ʻoku ou fai pē meʻa tatau kapau ʻoku tala mai ha taha meʻa kiate au. Taimi lahi ma fetuʻutaki ko ē mo e hoa. Tuku e foʻi meʻa kae toki takai ia. Hanga ia holi ke vali honeʻi e foʻi fakakaukau. ʻOku ou talaange, ʻe fefine. Fai mo ke aʻu ki he foʻi poini, nounou e taimi, siʻisiʻi e ʻea ʻoku ta mole he fepōtalanoaʻaki, pea ta fikaʻi pē fakatonutonu mo fakalelei fēfē. ʻO aʻu ia. ʻE hanga he lēsoni ʻaho ni ʻo akoʻi au ke u ʻiloʻi ʻoku ʻi ai leva e niʻihi ia ʻoku fiemaʻu ia ke vali honeʻi e foʻi fakamatala. Ka ʻoua pē ʻai ke fuʻu lahi e hone ke fuoloa e taimi. Kiʻi valiʻi pē pea aʻu leva ʻi he founga ʻe tō lelei ki hono loto. ʻOku ʻasi nai e founga ko ia ʻi fē? ʻI heʻetau tauhi fānau. Tau tauhi fānau, taimi lahi ʻoku tau pehē atu, fai e meʻa ko ē naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi. Fai e meʻa ko ē ʻoku ke nofo hoku fale, ko e lao ʻaku tonu pē ke fai pē ko e meʻa ʻoku ou tala atu. ʻEke mai pē tamasiʻi. Why? Hā hono ʻuhinga? Ke maʻu ia ke tau hanga talaange foʻi fakakaukau fakavaʻe ʻi he folofola. Mo e faʻahinga ʻoku pau ke ne ʻiloʻi ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa eni ia ko e loto ʻoku. Ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa eni ʻe sai kia koe. ʻA ia ʻoku ʻuhinga pehē foʻi lea ko ē ko e without guile. Naʻe pehē ʻulungaanga ia tama ko eni. ʻIkai ke ngata ai, naʻe toe maʻu he tama e angatonu hangē ko ia ko Hailame Sāmita. Pea hoko atu e lau ko ē veesi. ʻOku ou ʻofa ʻiate ia. Ko ia ʻoku ou pehē kiate koe, ʻoku ou fakamaʻu ki hono ʻulu ʻa e lakanga ʻo e pīsope. Taimi ko eni naʻe pīsope ua he siasi, tama ko ia ko Whitney, ko e pīsope ʻe taha ko ia naʻe pīsope ia ʻi Ketilani, pīsope ko ia ko ē ʻi Misuli ko e tama ko ē ko ʻEtuate Patilisi. Naʻe hiki mai ko ē mate ʻa ʻEtuate Patilisi ia. ʻAlu hake leva ʻa Whitney ia ʻo kau ia kau taki ko eni kau ʻaposetolo. Pea ui leva e tama ko eni. ʻA eni fai ki ai ʻetau talanoa ko eni. ʻA Siaosi Mila. Ui ia ke hoko ko e pīsope. ko e fetongi ia ʻo ʻEtuate Patilisi. Ko e ʻuhinga, hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻafioʻi hono mafu. Tau fakatonga foki tautolu ia mei he heart, fakatonga tautolu ki he loto. ʻAfioʻi ʻe he ʻEiki hono mafu, ko e tā e mafu e tamai ko eni, ʻoku haʻu ai e ngaahi meʻa ko eni. Ko e tamai ia ʻoku lea totonu. Pea ʻoku ʻikai ke toe ufi pe afe. ʻOku ne tala mai e moʻoni. Toʻa feʻunga ke tala mai e moʻoni. Ko hono hoko, ko e tama naʻe angatonu. Faʻahinga ʻulungaanga ʻoku fiemaʻu he fatongia ko e pīsope. Ha taha pehē. Taha ʻoku angatonu, pea lea totonu mo lea moʻoni ʻo fakavaʻe ʻi he folofola mo e fakahinohino ʻa e ʻOtua. Hoko atu e lau e veesi. ʻO hangē ko ʻeku tamaioʻeiki ko ʻEtuate Patilisi. Koeʻuhi ke ne tali ʻa e ngaahi meʻa kuo fakatapui ʻe hoku fale. Fatongia e pīsope taimi ko eni, fakatapui ʻe he kāingalotu ʻenau koloa koeʻuhi ke ne tokangaʻi. Koeʻuhi ke ne foaki ʻa e ngaahi tāpuaki ki he ʻulu ʻo e kau masiva ʻa hoku kakai. Ko e taha foki e fatongia e pīsope. Fatongia lalahi e pīsope, kau ai e fatongia ko ē, ko e tokangaekina ʻo e paea mo e masiva mo e faingataʻaʻia. ʻO tokoniʻi kinautolu. Hili ʻene fou he founga ʻoku ʻomai ʻe he siasi ke fakapapauʻi ʻoku fiemaʻu ʻa e tokoni. ʻI heʻene fiemaʻu pē pea fakapapauʻi, ko e hā leva meʻa ʻoku toe toupīkoi ai ʻa e pīsope? Ko e hā leva meʻa ʻoku toe fakatolopī ai hono vaʻe? Ko e hā meʻa ʻoku ʻikai ke fai mo fai ai e tokoni? He naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ia ʻa e meʻa ko ia ke tokoniʻi ʻaki ʻa e kāingalotu. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻa e pīsope, ʻikai ko ha meʻa ʻa e palesiteni ʻo e siteiki, ʻikai ko ha meʻa fakakolo ia pe fakahonua. Ko e meʻa ia ʻa e ʻEiki kuo ʻomai. Ko ho fatongia pē ʻoku ke fakapapauʻi ʻoku totonu mo moʻoni e fiemaʻu, pea fai leva e tokoni. Ia mo e ngaahi meʻa kehe te ke fai. Ka ʻikai ke pehē ke ke fakatōtōʻohi koe, ko hono ʻuhinga ko haʻo toe fakakaukau ia ʻa koe ʻi ha faʻahinga tafaʻaki ʻoku ke sio ki ai. Ko e taimi pē ʻoku papi ʻa e taha ki he siasi ko eni, hoko e meʻa pea ʻoku ne maʻu ia e totonu mo e totonu fakalao, fakasiasi, ki he tokoni ko eni fai ki ai e talanoa ko eni. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Folofola ʻa e ʻEiki, tuku ke ʻoua naʻa fehiʻa ha tangata ki heʻeku tamaioʻeiki ko Siaosi, he te ne fakalāngilangiʻi ia. Fakamatala eni ia ki he kau tangata ko ē ʻi he taimi ko ē. Fēfē leva koe pea mo ia ʻoku falala kakato ki ai ʻa e ʻOtua. Hangē naʻa ku kiʻi ofo he foʻi fakamatala naʻe fai ʻe he 70 ko eni. Naʻa ku ʻamanaki au ia ʻoku falala tatau pē ʻa e ʻOtua kia tautolu kotoa ʻene fānau kotoa. Tatau ai pē pe ko hai koe. Hangē tā mo eni fakamahinoʻi mai kiate au he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku falala kakato ki ai. He taimi naʻa ku fakakaukau fakahoa ai ki he anga ko ē ʻeku feohi ko ē mo hoku ngaahi kaungāmeʻa, ʻoku ou fakamoʻoni atu e tohi moʻoni ko eni. ʻI he ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē ʻoku ou maʻu, ʻoku ʻi ai pē niʻihi tokosiʻi ʻoku ou falala kakato kia nautolu. ʻOfa kātoa pē ia nautolu kātoa. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi kaungāmeʻa. Ko ʻene haʻu ko ē ki he meʻa ko e falala, kiʻi tokosiʻi ʻaupito ʻoku ou falala au ko ē ki ai. Pea naʻa ku sio leva ki he ʻuhinga naʻe ʻomai ʻe ʻEletā Nash ʻa e meʻa te tau lava ke fakahoko fakaʻaho, ke falala kakato mai ʻOtua kia koe pea mo au, pea u fakahoa leva ki he ʻuhinga ko ē pe ko e meʻafua ʻoku ou hanga fua ʻaki ʻeku feohi ko ē mo hoku ngaahi kaungā tangata mo e ngaahi kaungāmeʻa, mo e niʻihi hoku ngaahi maheni. Ko e meʻafua tatau pē. Pehē e tangata ko eni, ʻuluaki, pau pē ke tau tomuʻa mahinoʻi ʻa e meʻa ʻoku ui ko e moʻoni. Pea ne ʻomai leva e fakaʻuhinga ko ē naʻe fai ʻe Nelesoni ki he meʻa ko e moʻoni. Ko e moʻoni ia ko ha meʻa ʻoku tuʻu taʻeueʻia, pea tuʻu ʻo taʻengata. ʻO ʻikai ko e moʻoni ia ʻoku makatuʻunga he fakaʻuhinga ko ē ʻoku fai ʻe he tangata, ka ko e meʻa ʻoku ʻomai pē mei he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ui ko e moʻoni. Tā neʻineʻi lea ki he ʻEiki ʻo pehē, ko au ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui. Ka ha taha e meʻa ʻe tolu ko ia, ʻoku haʻu ia mei he ʻOtua. Ē? Ko e moʻoni ia ʻoku fakavaʻe ʻi heʻene ngaahi fekau, ʻi heʻene fono, ʻi heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku ui ko e moʻoni. ʻOku fiemaʻu ia ke tangata mahinoʻi pea fakafaikehekeheʻi ʻa e moʻoni mei he loi. Pea ta piki mate ai ʻo hangē ko ia ko Hailame Sāmita. Ko e faʻahinga meʻa ʻoku totonu ke tānaki ki hota mafu fakalaumālie, ʻa e ʻulungaanga ko ia. Piki mate ki he meʻa ʻoku moʻoni. ʻOua te ke fanongo talanoa. ʻOua ʻe haʻu pē ha taha tala mai ha meʻa pea ke tui ki ai. Fiemaʻu ia kapau ʻoku ʻikai te ke tui ki ai, hanga ʻe koe ʻo fakapapauʻi hoʻo fekumi fakafoʻituitui, pe ʻoku moʻoni ia, pe ʻoku hala. Ko e founga ia ʻoku ou ngāueʻaki ʻe au, ko e papi ului foki au ki he siasi ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha fakavaʻe mei he Palaimeli mo e Young Men. Toki hū mai pē kuo ma tuʻutuʻu ki he siasi. Ko e meʻa leva naʻe fai, ko hono kumi ke ʻilo e tefitoʻi moʻoni ʻo fakavaʻe he folofola, tohi fakahinohino mo e tuʻutuʻuni ʻa e kau taki, kae ʻikai ʻi ha talanoa, pe ko ha malanga, pe ko ha faʻahinga meʻa ʻoku tala mai ʻe ha taha. Ko e ʻulungaanga hono ua ʻoku talanoa ki ai e talanoa ʻa ʻEletā Nesi, ko e tau tauʻatāina ko ē ke fili. ʻUhinga tā ma pehē, ʻoku fiemaʻu ke tau fakaangaʻi totonu ʻa e tauʻatāina fili, pea fakahoko leva e fili ko ē ʻi he taimi pē ʻoku mahino ai kiate kitautolu. ʻOua te tau toe hanga ʻo fakatoloi. Ko e meʻaʻofa mahuʻinga taha naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ki he faʻahinga tangata, ʻa e tauʻatāina ke fili. Pea ʻoku ʻikai ke ʻomai kehe tauʻatāina mei he faʻiteliha. Pea ʻomai leva ʻe he ʻOtua ʻene ngaahi tefitoʻi moʻoni. Ko e fatongia ke tau hanga ʻo tala pē ki he moʻoni mo. Pea hili ko ē pea ke hanga leva ʻo fakaʻaongaʻi, fakamāsinoʻi ai ko e tauʻatāina ke fili. Pea ko fē pē meʻa te ke fili ki ai, ko e meʻa ia ko ē naʻa ke tauʻatāina ke ke fili ki ai. Kapau te ke fili ki he totonu, ʻoku ʻi ai hono ngaahi lelei, hono ngaahi tāpuaki. Kapau te ke fili ki he meʻa ʻoku ʻikai ke totonu, ʻoku ʻi ai hono ngaahi mamahi, ʻoku ʻi ai hono ngaahi tautea, ʻoku ʻi ai hono ngaahi nunuʻa. He taimi te ke fakaʻaongaʻi ho fili, ʻoku ʻikai te ke toe lava ke ke tukuakiʻi ha taha kehe. He ko koe pē naʻa ke fai e fili, hili hoʻo feinga ke ke ʻiloʻi e faikehekehe ʻo e lelei mo e kovi, pe ko e moʻoni mo e hala. Pea kapau leva ʻoku tau fakaʻaongaʻi e tauʻatāina ke fili, ʻo ʻikai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi e faikehekehe, ko e hā e meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu? ʻIkai ke u tui au ʻoku tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi totonu e meʻaʻofa ko ē. ʻOku houhau e ʻEiki ia. ʻE tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi pehē ʻa ʻene meʻaʻofa naʻa ne ʻomai kia koe mo au. Naʻe ʻikai ke ʻomai ke tau ʻai tauʻatāina noaʻia ʻaki. Naʻe ʻomai ke tau hanga ʻo fakakaukauʻi, fai ʻetau homework, fai ʻetau fakatotolo, fai mo ʻetau meʻa kotoa ko ia, pea tau toki hanga leva ʻo fakapapauʻi e meʻa ʻoku tau, pea ko ʻene mahino pē, pea fai leva. ʻOua toe fakatoloi. ʻUlungaanga ʻe taha naʻe talanoa ki ai ʻa Sīsū. Ko hono hoko leva, ʻa e meʻa ko ia, ko e faitotonu, ko e angatonu, ʻa ko e lea totonu ia, ʻa e loto ʻoku fonu ʻi he angatonu. ʻI he meʻa kotoa pē ʻo e moʻui, ʻi ha faʻahinga tafaʻaki pē. Ko e hā e faʻahinga ngāue ʻoku ʻoatu kia koe, ʻoku fiemaʻu ia ke ke angatonu. ʻI ai e meʻa ʻoku ou hanga ʻe au ia ʻo ngāueʻaki he meʻafua ʻoku ou ngāueʻaki ʻoku ngaahi maheni ʻo fekauʻaki mo e falala. Ko au kapau te u alea mo ha taha ki ha taimi, te u feingaʻaki ʻeku mālohi taha. ʻI ai e taimi ni ʻoku ou faʻa misi e taimi. Pea kapau te u misi e foʻi taimi, kapau ʻiloʻi te u misi, te u tā atu ki he tama ko ē ʻo talaange, "Ei, ko au eni te u kiʻi tōmui atu. Te u toki tau atu he meʻa." Ke ne ʻiloʻi ʻoua naʻa haʻu ʻi he foʻi taimi naʻa ma alea, he ʻikai te u ʻi ai au. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke u toe tā ki ha taha he taimi ʻoku ʻikai ke u maʻu ʻene fika telefoni. ʻO makatuʻunga ʻeku tōmui, ʻoku ʻikai ke ne ʻiloʻi ʻoku ou tōmui atu. Ka ʻoku ou loto maʻu pē ke u ʻi ai ʻi he taimi. ʻIkai ko e foʻi taimi tonu, ke u ʻi ai ha miniti ʻe 5 pe 10 kimuʻa he foʻi taimi ko ē naʻe fai ki ai e alea. ʻI he taimi ko ē te te ʻulungaanga pehē ai ʻaʻau, ko e taimi leva ia ko ē ʻoku falalaʻanga ai kita ʻi hoto ngaahi kaungāmeʻa. ʻI heʻete fai e meʻa ko ia ko e taimi. Faʻa lea pē ʻetau polokalama ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku taimi. Meʻa kotoa pē ʻoku ne fai ʻoku taimi. Talanoa ʻa ʻĒpalahame vahe 3 ki he lau taimi. Taimi ʻo māmani ʻo kehekehe ʻo ʻalu ki he taimi ko ia ʻo kōlapa ko ia palanite kuo fita ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Taʻu maʻa e fakamatala ko ia, tatau e taʻu ʻe 1000 ʻi māmani mo e ʻapi ʻe taha ki he ʻOtua. Taimi meʻa kotoa. Pehē ʻe he ʻEiki ʻoku takatakai ʻa māmani ʻiate ia pē ʻi hoʻo huafa. Maʻu ai ʻaho mo e poʻuli. Pea toe vilo takai ʻa māmani ʻi he laʻā ʻi he ʻaho 365. Ko e taimi ʻoku fokotuʻu ʻe he ʻOtua ke takai ai e ngaahi palanite. Ē? Meʻa fakaʻulia moʻoni kapau ʻe fehālaaki he foʻi taimi. Hale meʻa hoko. Pea maumau meʻa hoko. Ko e founga ia te u fakahā ai ʻeku falala ki he ʻOtua kiate au. ʻEku tauhi e meʻa ko e taimi. Ka ʻoku pehē mai ʻoku kamata e lotu he 12. Tau ʻi ai tautolu he toe kuata. Fakalaulauloto ki he kamata ko ia e lotu. Ka ʻoua ke fai e lotu he 12. ʻOsi hake mo e 9, ʻosi pea mo e lotu. Kamata ko e lea ʻuluaki toki ʻaukolo mai kāingalotu ki fale. ʻIkai ke pehē ia, ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻuhinga kehekehe ia. Ka ʻoku totonu ke tātāʻi taha ʻa e ngaahi ʻuhinga ko ia. ʻIlo pē ʻoku ʻi ai e fānau, kapau ʻoku ʻi ai ha fānau, totonu ke te ʻākita kimuʻa. Taimi lahi kimuʻa, teuteu e fānau, fai e ngaahi meʻa ngāue fakaʻapi ke maau ke fai tuliʻi mai e taimi ki he lotu. Kapau haʻatau activity, ki ha polokalama ʻoku fai. ʻOku ʻalu atu e niʻihi he taimi, ʻoku fuʻu tokolahi, ʻoku ʻomai taʻetaimi pē ia ki ai. ʻUhinga pehē e talanoa ko eni ʻoku tau fai ko eni ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau ʻilo e tefitoʻi moʻoni ko ia, ko e taimi ʻoku pule heʻetau moʻui. Pea tau piki ki ai, pea tau fakaʻaongaʻi ia. Kamata leva ke falalaʻanga kitautolu. Ko e meʻa ʻe hoko. Ko e meʻa ʻoku hoko ʻa e tauʻatāina ko ia ke fili. Taimi ʻoku tau fakaʻaongaʻi totonu e tauʻatāina ke fili. ʻE sio ko ē ha niʻihi kehe ʻoku tau, ʻoku pēseti ʻe 95 pe toe lahi ange, ʻoku tau fili pē meʻa ko ia ʻoku totonu. ʻOku loto leva e niʻihi kehe ke nau hangē ko tautolu. Nau falala toka. ʻAi pē nau kiʻi meʻa ʻoku nau masiʻi ko e hā hoʻo lau ki he foʻi meʻa ko ē. ʻI ai haʻo kiʻi faleʻi, fekauʻaki mo e meʻa ʻoku totonu ke fai ʻi he foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e ʻuhinga ʻoku nau falala kia koe. Ā? Hangē ko eni. Uiuiʻi koe ʻe he ʻEiki ki ha fatongia ʻi hono siasi. Sai. Pe ko e hā pē fatongia. Ka ke ʻio leva ki he ʻEiki te ke fua e fatongia ko ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi fiemaʻu ia e fatongia ko ia. ʻOku ʻi ai e tohi ia ke lau. Fakatohi fakahinohino ki he anga ko ē fua ho fatongia. ʻOku ʻi ai e folofola ke ako. Ko e lea ʻa e kau taki ke ako. ʻOku ʻi ai e anga fehuʻutaki fakangāue ʻi he ngāue fengāueʻaki ko ē ʻoku ke fatongia ʻoku ke ʻalu totonu ke ke ʻilo. So, pea ko e meʻa leva ʻoku fai ko hoʻo fili ʻoku pehē ni, te u ʻā nai he pongipongi kotoa pē ha taimi tukupau ʻo ako ai e ngaahi meʻa ni. Pe te u toki mohemohe pē, te u toki fakasiosio pē, pe ko e hā pē taimi ʻe angi mai ai pea u fai ia. So, fakaʻaongaʻi ko ē hoʻo foʻi fili taimi. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he fatongia ʻoku ke fua. ʻIkai ke falala mai e niʻihi ʻa koe ʻoku ke hoko e taki ʻanautolu kia koe. He ko hono ʻuhinga ʻoku ke haʻu koe ʻo fai e tuʻutuʻuni ʻoku ʻikai ke fakaʻotua. ʻIkai ke fakatohi fakahinohino ia. Hā? Ko e hā e meʻa ʻoku mole ʻenau falala. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko he sio mai pe ʻafio mai ʻOtua kia koe. Naʻa ne hanga ʻo ui koe, naʻa ne ʻafioʻi te ke lava fua e fatongia. Sai, pea ke ʻio koe, pea ke haʻu leva koe ia ʻo ke fakaʻaongaʻi ko ho tauʻatāina ke fili ʻi he founga taʻetotonu. Uesia ai koe, uesia ho fāmili, uesia e niʻihi ʻoku ke hoko ko e taki kiate kinautolu. Pea toe uesia ho vā fetuʻutaki pea mo e ʻOtua. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ke falala e ʻOtua kia koe mo tau ako ke ʻiloʻi ʻa e founga totonu ʻoku ngāueʻaki ai ʻene meʻaʻofa ko ia ʻo e tauʻatāina ke fili. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakalahi mai hoʻo poto mo hoʻo ʻilo. Fakataha mai, fakalahi mai e ivi mo ho mālohi. Mo e ʻilo fakalaumālie kiate koe, koeʻuhi ko e fatongia ʻoku ke fai. Ko hono fakaʻosi e meʻa ʻe tolu naʻe talanoa e tangata, ʻa e meʻa ʻoku ui ko e loto angatonu. Ko e integrity. Ke tatau pē hoʻo tōʻonga moʻui ʻi he feituʻu ʻoku ke nofo ai. Tatau pē ʻi ʻapi, ʻi malaʻe pikapolo, ʻi malaʻe ʻakapulu, ʻi malaʻe basketball, sio vaʻinga, he vaʻinga e mokopuna, tatau pē ʻulungaanga. ʻOua te ke kehekehe. Tatau pē hoʻo ʻulungaanga ʻi ʻapi siasi, tatau pē hoʻo ʻulungaanga ʻi Bountiful, ko e haʻu ki Sōleki, tatau pē mo ia ʻi Sōleki, ka ke toe ʻalu atu ki Polova, tatau pē ʻulungaanga ʻi Polova. ʻOua te ke kehekehe. Pea tautautefito kapau te ke kiʻi puna fakavahaʻa state, ke kiʻi puna vakapuna ki Texas. Tatau pē ʻulungaanga heni mo Texas. Tatau pē ʻulungaanga heni mo Idaho. ʻAi ke toe kehekehe. Pea kapau te ʻalu faka-international, ʻalu ki Tonga, pe ko ʻAositelēlia, ko Nuʻusila, pe ko fē ia. Tatau tofu. ʻOua te kehekehe. ʻOua te kehekehe lea heni, ʻoua te kehekehe sio, ʻoua te kehekehe tōʻonga moʻui heni, mei he ngaahi feituʻu kehekehe naʻa ku talanoa ki ai. Ko e loto ia ʻoku angatonu. He falalaʻiaʻi koe he ʻEiki ʻoku ne ʻafioʻi. ʻE tatau pē ʻa e siʻi nau ʻe nofo he feituʻu ʻoku ʻi ai. Pe ko fē kiʻi kulupu ʻoku ʻalu ki ai, ko fē fakatahaʻanga ʻoku ʻi ai. ʻE kei angatonu pē loto ʻi he tuʻunga. Tatau pē meʻa ʻoku ne fai ʻe ia. Pehē leva ʻe ʻEletā Nesi ia. Kapau te tau fakaʻaongaʻi e ngaahi meʻa ʻe tolu ko eni, ʻoku falala mai ʻOtua kia koe pea mo au, pea te ne toe fakalahi mai ʻa e ngaahi tāpuaki kiate koe pea mo au. Kapau te tau aleaʻi e fakakaukau hono ua ʻi ʻapisiasi he Sāpate, totonu ke tau nofo ʻi he ngaahi meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Tuku e kau tama ko ē ʻoku nau ʻosi mālōlō kinautolu ia. Tau ʻomai e ngaahi ʻulungaanga naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻiloʻi ko ē he sivi mafu naʻa ne fai. Pea ne ʻomai e ʻulungaanga ko ē ʻo ʻai ia hotau mafu ko ia ʻatautolu. Ko e ʻuhinga ke tau maʻu e falala ʻa e ʻOtua, pea tau toe falala foki kiate ia. Tefitoʻi fakakaukau fakaʻosi ʻoku pehē ai. Fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia ke u tali lelei pea talitali fiefia ha niʻihi kehe ʻoku ʻeva mai kiate au. Ko e foʻi fakakaukau ia. Ko e veesi ko ē ʻoku ʻomai, ko e veesi ia ko ē naʻe ʻoange ko ē kia Siosefa Sāmita ke langa ko ē ʻa e hōtele pe ko e fale talifononga ko ē naʻe ui ko Nauvoo House. Ko e veesi ia. ʻA ia te tau lau ha ngaahi kiʻi konga pē veesi, pē veesi ʻoku pehē. Tuku ke langa ʻe heʻeku tamaioʻeiki ko Siaosi, ko e tama eni naʻe tuʻutuʻuni ke ne fai e ngāue ko eni. Mo ʻeku tamaioʻeiki ko Laimani, mo ʻeku tamaioʻeiki ko Sione Sinaita, ko e kōmiti eni hono langa e fale, mo ha niʻihi kehe, ʻo langa ha fale ki hoku hingoa, ʻo hangē ko ia ʻe fakahā kiate kinautolu ʻe heʻeku tamaioʻeiki ko Siosefa Sāmita. He ʻikai ke u toe lau au ki he measurement pe ko e maukupu mo e lōloa mo e hā ko e fale. Fakafuofua ko e fale ʻe fungavaka tolu. Three stories e fale ko eni. Pea ko e kau tama eni naʻe ʻange e ngāue, ʻange mo e mape kia Siosefa Sāmita ke fai ʻaki ʻa e langa fale ko eni. Hoko atu e lau ko ē e veesi. ʻI he potu ʻa ia te ne fakahā foki kiate kinautolu. Pea ʻe hoko ia ko ha fale ke nofo totongi ai. Ko ha fale ʻe lava ke haʻu ki ai ʻa e kau sola mo e vūlangi mei he mamaʻo kotoa pē mei he feituʻu kehekehe ʻo nofo ai. Ko ia, tuku ke hoko ia ko ha fale lelei, ʻo feʻunga ʻi he meʻa kotoa pē ke tali mo talitali lelei, koeʻuhi ke ʻiloʻi ʻe he tangata fononga ongosia. Weary traveler. Fononga ongosia. Taimi naʻa ku ʻai foʻi konga hangē naʻe ʻalu ʻeku manatu ki he talanoa ko ia kia Mele, he taimi naʻa ne teuteu ai ke ʻaloʻi ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he Fuakava Foʻou. Naʻa ku haʻu ki he fale talifononga ai fonu ia. ʻIkai ke ʻi ai ha feituʻu ia. ʻIkai ke ʻi ai ha kaungāmeʻa, ʻikai ke ʻi ai ha fāmili, ʻikai ke ʻi ai ha maheni ke siʻi fakahoko ai ʻa e ʻaloʻi ko eni. Ko e meʻa naʻe hoko, neongo ʻenau ongosia mo e lea ko e feituʻu pē naʻe fai ki ai e fononga, ko e ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Tapu ange mo e tapu ʻe tānoaki. He kuo u aʻu ki he veesi ko eni hangē te u naʻe manatu ʻa e ʻEiki ki hono tupuʻanga, ki he faingataʻa mo e ongosia naʻe aʻusia ʻe heʻene ongo mātuʻa ʻi he ʻaho fakahisitōlia pe ko e pō fakahisitōlia ko ia ʻoku hā ʻi he Fuakava Foʻou. Hoko atu e talanoa. ʻA e moʻui lelei mo e malu lolotonga ʻene fakalaulauloto ki he folofola ʻa e ʻEiki, pea mo e makatuliki kuo fili moʻo Saione. Taimi lahi foki ʻetau nofo he ngaahi fonua muli, tau ʻalu ki he ngaahi state kehekehe. Pea ʻoku tau hanga leva ʻe tautolu ʻo reserve pe taʻofi ha loki ʻi ha hōtele ke tau nofo ai. Pea ʻoku kehekehe foki e mahuʻinga ʻo e ngaahi hōtele ko eni. Hangehangē ʻi he fakakaukau ko e mamafa ange ʻa e loki, ko e lelei ange ia ʻa e sēvesi. ʻA hono tokangaʻi kita, hono tauhi kita he hoteli lolotonga ko ia ʻete ʻi ai. ʻI ai e loki fakaʻofoʻofa, meʻa kotoa, breakfast fakaʻofoʻofa, meʻa kotoa pē. Pea lele fanga kiʻi motele ia. Ko e mālō pē ia ʻete lava ʻo mohe ai. Ko e ʻuhinga ko e faʻahinga service ko ia ʻoku nau ʻomai kia koe he taimi ʻoku ke nofo ai. Naʻe fiemaʻu ʻe he ʻEiki e hōtele ko eni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi ai. Taimi ko ē hū mai ai ʻa e fononga ongosia, kuo ne ongoʻi ʻoku maʻu ai ʻa e nonga, ʻoku ʻi ai ʻa e fiemālie, ʻoku malu. ʻIkai ke hoko ha fakatuʻutāmaki kiate ia. Ke lava ke ne fakalaulauloto ki he fakaʻofoʻofa ko ia ʻa Nāvū. Nau ō mai foki ʻo fie sio he fuʻu kolo ko eni ʻa Nāvū. Pea nau fakalaulauloto ai ki he ʻEiki. He nau ʻiloʻi ko e kolo eni ʻo e kau Māmonga. ʻI heʻemau nofo ko ia ʻi Sōleki ni, ʻi ai foki e hōtele ʻiloa ʻoku ui ko e Marriott. Ko e kau tama naʻa nau kamata hōtele ko eni, kau tama ia ʻoku nau mēmipa he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ʻoku ʻi ai e Tohi Molomona ia ʻi he loki kotoa pē ʻi he hōtele ko eni. Hōtele ko eni ko e hōtele ʻoku maʻamaʻa. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻū loki pea mo e service ko ia ʻoku nau fai ko ē kia koe. Ko e meʻa ia naʻe finangalo ko ē ʻa e ʻEiki ki ai. ʻI he veesi ko ē naʻa tau lau. Sai, fēfē leva ʻa e ʻaho ni? Talamai ʻe he ʻEiki ia, Sinaua, ka ʻaʻahi mai ha taha ʻo ʻeva mai kia koe, ʻai ke ke talitali lelei pea talitali fiefia ʻa e tokotaha ko ia. Ke ne ongoʻi ʻa e ʻofa meia koe. Ke ne ongoʻi ʻa e fiefia meia koe. Ke ne ongoʻi e nonga mo e melino meia koe. Pea ka haʻu fiekaia, fafangu. Ko e fehuʻi ʻoku ʻomai ko ē kia koe mo au ʻi he ʻaho ni. Ko e hā leva e meʻa ko ia te ta lava ke fakahoko, ke ta hoko ai kitaua ko ha tali, pe ko e fale tali fononga ʻe fie holonga mai ki ai ʻa e kakai? ʻI he ʻaho ni lolotonga pē ʻeku nofo heni kuo hū mai ha kiʻi, ʻoku kiʻi kaungāmeʻa pē. Haʻu mo hono kiʻi ʻilamutu naʻe haʻu pea mei Alaska. Pea ko ʻene ō mai ko e sio ko ē naʻe fanga kiʻi puaka tapu ange mo e tauʻatāina ki naʻe ngaohi pē he faʻē tangata ko eni ʻo mātuku he ʻaisi eni, ke haʻu e tangata ko eni ʻo foki mo e puna mo e vakapuna ki Alaska. Pea ʻi he taimi naʻe hū mai e masiʻi ni, ʻoku toki fuofua sio au ko eni he ʻilamutu ko eni masiʻi. Ko ʻeku aʻu pē ki he masiʻi, masiʻi malulu ko ʻeku puke mai ʻo fakaʻofoʻofa ki ai. Talaange ai, fiefia he sio. Meʻa mai. Mahū atu ʻo toʻo mai e puaka pea ki he kula. Mai mo e tangai talo Tonga, mo e tangai manioke huaʻi mai ki he kula ko eni ke siʻi ʻalu. Pea mahū atu ki tuʻa ma toe feʻiloaki mo e tangata pea u tala, meʻapango ʻoku ke ʻi heni, te ke foki pē koe he efiafi ni. Ko e toe haʻu hoko, ʻoku ou loto pē ke ke afe mai heni. ʻA e kiʻi meʻakai. Fai fanga kiʻi meʻa naʻa tau anga he fonua mo. Naʻa ku ongoʻi ki he, mo ʻeku sio ki he fōtunga pe ko e timina ko eni e tangata ko eni mei Alaska. Naʻa ne ongoʻi ʻoku lata heni. Naʻa ne ongoʻi ʻoku fiefia. Naʻa ne ongoʻi e nonga mo e fiemālie. Koeʻuhi ko e faʻahinga talitali naʻa ku fai. Ko e ako foki heʻetau lēsoni. He ko hono ʻaonga foki ʻetau fetalanoaʻaki ko eni ke tau ʻilo e tefitoʻi moʻoni pea tau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Experiment mo ia. Pe ʻoku fēfē leva ʻa e ola. ʻOku totonu e ola ʻo hangē ko e talanoa ʻoku tau fai, pe ʻoku kehe e ola mei he meʻa ʻoku tau talanoa tau ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ko ha tausan tōmua, ko ʻetau talanoa e meʻa ʻoku tau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Sai, fēfē leva ʻetau nofo fakafāmili kapau ʻeva mai taha ki hoto ʻapi? Hangē ko eni, toki siʻi tuʻu atu eni hoku kiʻi tuofefine haʻu mei Tonga. Tā mai tamaiki au ke ʻai pē ha kiʻi loki pea u talaange, ʻikai, te ke haʻu pē koe ʻo nofo ʻi ʻapi. ʻIkai te ke ʻalu koe ʻo nofo ha feituʻu. ʻOku ou loto pē ke ne ongoʻi ke mahino ki ai ko hoku tuofefine siʻisiʻi ia. Ko ʻene siʻi haʻu ʻo ʻeva mai kiate au fuoloa e mataʻifeʻiloaki. ʻOku ou loto pē ke haʻu pē ʻo nofo ʻi ʻapi, faʻiteliha pē ʻi hoku ʻapi mo mo Kaliola. Ke ne ongoʻi pē ʻoku kei fetāfeaki pē toto. Neongo ʻoku ʻikai ke ne fungavaka tatau ia pea mo au. Pea aʻu ki ʻaho Sāpate naʻa ku talaange, ko e ʻilo pē feituʻu ʻoku tuʻu ai hoʻomou kiʻi siasi. Te ke loto pē ke u ʻalu ʻo ʻave koe ki ai? Naʻa ku talamai ʻikai. Fēfē ke ta maʻu lotu pē hoʻomou lotu. Naʻe fiefia hoku loto pea hounga ʻa e loto ʻa e tuofefine ko eni ke ma ʻalu ke maʻu lotu. Teuteu ke foki, naʻe ʻi ai hoku ngaahi kaungāmeʻa heni naʻa mau fai pē ʻene kiʻi tokoni ki ai. Pea ʻoku ou tui heʻene foki, naʻa ne maʻu e fiefia mo e nonga mo e fiemālie taimi naʻa ne ʻaʻahi mai ai ki Sōleki. Fēfē leva ʻetau nofo fakakāingalotu ʻatautolu, mo ʻetau nofo fakauōti, kapau ʻoku ʻeva mata ki hotau falelotu? Pea ne tui mai ha teunga ʻoku ʻikai ke feʻunga ia mo ʻetau vakai mo ʻetau sio. Pe ʻoku tangalī mai ia, pe ʻoku falani kavei mai, pe ʻoku falani T-shirt, pe ʻoku foʻi kofu noaʻia mai, pe ʻoku falani. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai? Te tau hanga ʻo talitali ʻo ʻofakiʻi, pea tau faʻofua ki he tokotaha ko eni ʻo talaange, "Welcome to the ward. Fakamālō hoʻo meʻa mai ki he lotu ʻi he ʻaho ni." Pe te tau pehē atu, ʻe matāpule, ke sio ko ha teunga ia ke tui mai ki falelotu ni. ʻAlu ki homo ʻapi ʻo ʻai ha teunga ʻe taha ʻoku sai, ka ʻikai fiemaʻu ke ke ʻalu ki tuʻa. Ka naʻe meʻa hoko ki he tokotaha ko ia, ʻi he foʻi scenario ʻe ua ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. ʻI ha taha ʻoku ne fakahā ʻa e talitali fiefia ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pe ko ha tokotaha ʻoku ne hanga ʻo tafuluʻi, pe valokiʻi, pe ʻitangiʻi ko e ʻuhinga ko e teunga ʻoku ne tui ange. Ko ʻene ʻalu ko ia, heʻikai toe tuʻu mai. Pe ko ha taha ʻoku kiʻi fuoloa ʻene puli. ʻA e ʻiloa hotau siasi ko e less active, ko ha taha ʻoku kiʻi māmālohi. Kiʻi fuoloa pē ʻene mavahe pe ko e hā e ʻuhinga. Ko e toe pē ʻene ʻasi mai ʻoku tau pehē, siʻi, sai ia ke ʻai mo ke ʻasi mai. Hā fua hoʻo meʻa ʻoku fai ʻoku ʻikai te ke ʻasi mai he Sāpate. Ko e meʻa ʻe taha naʻa ku manako ai ʻeku ʻalu ki he uooti kau papālangi. Taimi ʻoku te kiʻi pōpula te pehē mai, "Siʻi Naua, we miss you. Siʻi Naua, siʻi. Talu hoʻo puli mai mo fakaʻanaua ke mau sio kia koe." ʻOku ifo ki he fanongo. Ne toe fakaʻaiʻai hoku loto ke u toe haʻu. ʻIkai ke ngata pau toutou haʻu ki he lotu. Pehē naʻa taha ʻoku ʻeva mai ki heʻetau ʻulohula. Ne tui mai ha tangalī, pe ʻoku tasi motu mai. Ke tau hā taha mai ʻoku fai. Ma tui taimi naʻa ku pīsope, ʻulohula naʻa mau fai. Mau fai ko mau fai tu, fai fai ke kau pālangi, naʻa mau ʻulohula. Pea naʻa ʻosi mau fakataha ko e fakapapaʻi polokalama mo e teunga mo e hā fua, pea u fakamanatu e fakakaukau ko eni. Ka ʻi ai ha taha ʻe hū mai, ʻoku ne tui ha teunga ʻi hoʻo vakai ko ē ʻa e kau taki, palesiteni, Fineʻofa, kaumātuʻa mo e hā fua, taʻefeʻunga. Te ke haʻu koe ʻo tala mai kiate au. Ko au ia te u fai e tuʻutuʻuni pe ʻe nofo pe ʻikai. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tala mai pea ʻoatu ʻo lulululu mo e tangata ko ia, ʻoku talaange, fakamālō atu hoʻomou meʻa mai ke mau. ʻOfa pē te mou maʻu ha fiefia lolotonga ʻetau feohi ʻi he pō ni. Ka tuku ke nau. ʻOku ou tui ko e taimi ē te nau foki ai, ʻoku ongoʻi he loto naʻe ʻi ai e kakai mo e tokotaha naʻa ne hanga ʻo talitali lelei kinautolu. Mata fiefia. Pea lea ʻi he nonga mo e fiemālie mo e molū. Te nau toe fie haʻu ʻi he ʻulohula. Mahalo ka nau haʻu ʻo teunga pē ʻa e ʻulohula ua pe tolu. ʻUluaki hono fā, mahalo nau teunga lelei mai nautolu ia. Ko e anga ʻetau nofo fakauti. Fēfē ʻetau nofo fakakolo? ʻOku pehē ʻoku hiki mai ha taha hoko ko hoto kaungāʻapi, ko e neighbour tokua ʻi he feituʻu ʻoku te nofo ai. Manatuʻi e taimi naʻa mau fuofua hiki ai ko ia ki Bountiful ʻi Davis County. ʻIkai ke ʻi ai ha sea ia he, pe ko ha furniture ia he loto fale. ʻIkai ke ʻi ai ha tēpile, ʻikai ke ʻi ai ha sea. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻaisi, hala ha meʻa. Foʻi ngeʻesi fale pē ʻoku mau tepu atu mautolu. Teputepu atu mautolu ko ē ki ai. Naʻe fafanga mautolu he kiʻi neighbour ko eni foʻi uike kakato ʻi lolotonga ʻemau ʻi ai. Mau nofo he fuʻu uhonga e kau papālangi. Kau papālangi ni ʻoku maʻu ʻenau meʻa. Ko ʻeku neighbour ʻe ua naʻe toketā, ʻa e ongo tama ko ia. Neighbour ʻe taha naʻe CEO ia he kautaha ʻi Sōleki. Kau tama ni naʻe maʻu ʻenau meʻa nautolu. Ka naʻa nau hanga ʻo talitali lelei kimautolu. Taimi naʻe puke ai ʻeku kiʻi fānau, kiʻi toko ua, ʻeku taʻahine mo e tamasiʻi. Naʻa ke iiki foki, ʻikai ke na fuʻu iiki ʻaupito ka ʻoku na ʻi he young men, young women. ʻOku lele atu pē ʻo tukituki atu pē ʻoku tā atu ki ʻapi ʻo e toketā. Lue mai toketā mo ʻene kiʻi kato, manatu kita te 19 he taimi ko ē, ka ʻoku ʻi ai. Tala pē ʻoku ʻalu atu e tama toketā mo ʻene kiʻi kato, ʻoku ʻi ai ʻene meʻa kotoa pē ai. Lue mai pē ki ʻapi ʻo fakahoko ʻa e ngāue fakatoketā ʻoku fiemaʻu. ʻEke atu pē ʻoku fiha tamai ʻoku taʻetotongi pē. Taimi ʻe niʻihi ʻoku ou ʻalu atu tuku ai, ʻalu pē ʻo sio ʻene faʻahaʻu, ʻalu pē hono ʻōfisi, hono ʻapi. Fuʻu tātala. Taʻetotongi meʻa kātoa pē. Ko hono ʻuhinga ʻoku nau loto ke nau talitali tokua ki he community, pe ko e neighborhood, pe ko e kaungāʻapi foʻou ʻoku hiki mai. ʻA e tau afe ange e tama ʻi hoku ʻapi, tama kiate au ko ʻene haʻu ʻeva ange. Pea ka feituʻu ke fakataʻu atu ai. Tama lea, tama kiate au. Sinaua, ʻoku ʻi ai ʻeku kautaha furniture ʻaku. Te u lava ʻe au ia fakafurniture ho ʻapi. Taʻetotongi. Ko e faʻahinga talitali ia ki he community, ki he kolo. Fēfē leva koe ʻi he feituʻu ʻoku ke nofo ai, pe ko fē pē fonua ʻoku ke ʻi ai. Pea tau siʻi hiki atu ki he neighborhood ʻoku ke ʻi ai. ʻOku tau talitali lelei kinautolu, pea ʻoku tau fakamaauʻi kinautolu. Pea tau fehiʻa kia nautolu, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau tui tatau. Pe ko e faʻahinga vala ʻoku nau ngāueʻaki. Pe ko e tōʻonga moʻui ʻoku nau fai. Pe ʻoku nau ifi tapaka pe te nau konā. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau tui tatau. Tala mai he ʻEiki ia ʻi he konga hono tolu. Ko hotau fatongia ia ʻo tautolu. Ka haʻu ha taha ki hotau hala. ʻI ʻapi, ʻi ʻapisiasi, ʻi he community ʻoku tau nofo. Pe ko ha kulupu ʻoku te kau ai, sipoti pe ko ha faʻahinga meʻa. Ko hotau fatongia ke ngaohi sola ke lata. Taimi naʻa mau hū atu ai ko ē ki he ʻaisi. ʻIkai pē ko e fuʻu kula lalahi ʻe ua ʻoku tuku ʻi he konga mokomoko ʻo e ʻaisi, ʻoku pehē ke toʻo mai kula ʻe taha. Foʻou ko ē naʻa faʻo ai hoʻo meʻa. ʻIlo pē foki ia ʻe au ma kuanga foʻou, ʻikai ke lava ʻave vakapuna ko e fuʻu lahi. Haʻu pē Masia mo ʻene kula lelei, ko e pisi ʻe ua naʻa taki ua ko ia, mo pine naʻa nau mai. Ka u ʻalu e tamasiʻi ko eni ki Alaska, ka u nofo au. ʻOku ou fiefia ko hono ʻuhinga naʻa ku fakahā ki ai. ʻOku ou talitali lelei ia ʻi heʻene haʻu. Pea u fiefia ke sio ki ai ʻi heʻene haʻu. Kei sio ko e kiʻi tama. Ko e fakaʻamu ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he langa ko ia. Ko e fale talifononga ko ē pe ko e hōtele naʻe ui ko e Nauvoo House. Fēfē leva koe pea mo au ʻi he ʻaho ni? ʻOfa pē ʻi he ʻaho ni, Sāpate ko eni, te tau siofi ai ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻe tolu ko ē naʻa tau talanoa ko ē ki ai. Te tau lava ke fakaafeʻi ha taha niʻihi ke haʻu kia Kalaisi ʻi he tōʻonga fakanatula pē. Nōmolo pē ia ʻi heʻetau fetuʻutaki fakaʻaho. Pea tau ngāueʻaki hotau ngaahi meʻafoaki, hotau ngaahi talēniti. Ngāueʻaki e pisinisi mo e paʻanga ʻoku tau. Pe ko e hā pē founga kehekehe te ke lava fakaʻaongaʻi ke lava ke fakaafeʻi ʻaki e niʻihi ko eni. Pea ko hono hoko, ke tau ako ʻo moʻui ʻaki e ngaahi meʻa lahi ʻe tolu naʻa ku talanoa ki ai, ke tau hoko ko e ākonga falalaʻanga ʻa e ʻOtua. Ke tau piki mate ki he moʻoni. Tau ngāue totonu ʻaki e meʻaʻofa ko ia tauʻatāina ke fili. Pea ngaohi hotau loto ko e kakai loto angatonu kitautolu. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe he ʻEiki. Pea kapau te tau fai ia, te ne falala mai kia koe pea. Ko hono fakaʻosi ʻo e efiafi ni naʻa tau talanoa ki ai. Ke tau hanga ʻo talitali lelei ʻa e sola mo e vula kotoa pē ʻi hotau haʻohaʻo, ke nau ongoʻi ʻa e nonga mo e fiemālie, ke maʻu ha faingamālie ke fakalaulauloto ki he ʻOtua mo e ngaahi tāpuaki kehekehe mo ʻene angalelei ʻe fai kia koe pea mo au. Kole mo lotu ʻoku ou ʻoatu ʻi he efiafi ni mo e fakamoʻoni. Moʻoni e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻO kapau te tau ʻahiʻahiʻi ke tau sio ki hono, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.